Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo nainde aso gutwanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lipo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe tapa kerege lakini nkoire ni mahega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko Eje Nsoko TV uboroso bumugusi Wagire buyana ende omurigerere ito bwa Nsoko TV Kenya sebe mwandago sesenie asengencho kwangeli baga asoko base TV yao asinyise kichabona mambiga nere biya ekrato abokire mambibe nabona yiga tomo bakanyasaye na komotogi asengenchi amangana maya ali ago tokorera na gotolinda watolero butuko bwalengo bonene obutuko bwata mangana mangi kagenda sobutuko usibirengelyo usichishuguri ao lakini bono mambinya sa umwigeno otobokirie ngosokole kogenda asigasi yao nere biyato mutangane nyasaye avene ekiorokeryo asobugima bwito lero nindagete nkwanire igoro ya naki ekera abantu bagosaba usekero kogenda asobusibwa nyasaye nebirecha nakibigo kolegasi asobwiko bwense asembe yetokweyana igikire birecha bye ao ekeroko soka okogenda gutara okwana n'abantu ose nyumba mwao okuigwa ng'omuntu agoteba ngo ori akabwatu nekerecha ekerecha nakiye kubwata omuntu tari omuntu okubwata ekerecha omona yesanya ariko bakwandonsi asore okerecha nakyo gekubwata omuntu tari muntu okubwata ekerecha bono ntubente gwetanga na gweyatana na egere birecha mbito bwata Yesu agakwana kurase gitabo kya Matayo 12 ekibugo kya 24 43 44 na 45 ekere kireche kiubi kya ruro muntu nigo gigwetana na asa nyomo kiamanya korigia asige kobera kiaburwa maiga ya kiarengereria nga tigangirane gocha se nyombe eri narwete tigankwa negoro yekerecha keweta na senje nyomo egereche keweta asense nyomo na kiye kogerekero umuntu gwatorekire okobatiso asa mache ekegere amache nigago sibya omuntu kurubo kare ebirecha bya kare bya rwororo obo muntu kiombe gose egetongwe kiya asosi wa nyasaye ekerecha kiria kia rwororo kira na naende yacha gocheki nyomberi ya ego senengiyere bibire anteba igana ge konyore nyomberi nengiyere kiagenda kiuye binde bitano na bibire bibe mono bibire gotebanga ebibe mono gokebwa igoko kementre na kero kyo bya bibirecha 8 kwanyora ng'omuntu yo bero mobe naendo bero mobe saidi kobwa unarengeri tangani aseke nyoro kiao asomutao kwaroriro omuntu oyo tatoregete agacha agatoleka lakini ekereira nete naenda asebibe ngale kunywa marwa siku hizi igakonywa bakoyetania ebirecha biri bitano na bibere plus na kiri original byeranire na nebire bibe saidi abana banyasaye ekere kirecha kiubi kya ruro omuntu nigo kewetana na sense nyomo kewetana na sembeo ekewetana na sega tigatiye ya mare na gatigatiye mbeye tokweyana lenda monekero gosoka tomera nekerecha kiubi kiaruye to monte kerasabere turo isambu ekero monta sabere turo araka kero monta sabere tukitengera omonta agasaberu Nyamira omonta agasaberu Mombasa omonta agasaberu Kisumu omonta agasaberu ekerecha kigaserwa korwa Kisi bono ekero gotara okeumere kegwake kegosirie ekerecha kiubi nekebe sana asubugima bwa mwanya bantu lenda sana ekero mogotara asamagima ino tangani nyasaye eboye nyasaye esibi nyasaye eyaka mafuta butakatifu bwa nyasaye egere birecha minyara ko biko baumera asema mbya bono iga ekero kogenda ase biasara kwa ikase biasara byao mara moja kwa umero omuntu gokosogosa goso omuntu gukwana bobe ekinekerecha kiubi giatanganire kwagenda obisi yao liba kubente gukwana n'abantu bya okukumbatira n'abantu bya kwanyoro omuntu iga anu omuntu iga basa sana kiubi giatanga ekero ko para
ende sabari yao erende mono ekerecha kiubingi etangana ekerekera sekoleta ajali wakosa ne conductor kwakosa ne ntereba esegi yabase matatu ekero kedo sine gari yao kugenda ore para ekerecha kiubigia tangana toikonyara korone chipambu toikonyara korone chigari chide kwanyoro umuntu ndokire overtake ribosio wa ayekwamanya gutabana na kweba kwacha komorama chintereba chichigari cha private ando sia sema mbiyaboneka nyumotoro kegari aikaranza steering yao sabanya sae agotangane ekigera ali ase paro kogenda ekeboni ngotambuka kere para yo kuburukani engombe ngotumire para yo kuburukani omuntu ngo etari ne gari enda ko bateki bobe omuntu bipigipigi ngotangana ra ko bateki bobe tangana nyasaye ekereja kiobinge basa gotangana yabonega otota tokonyere ebirecha byobi byakerengencho abana baitekera bakora school ago bakubwato ebirecha byechiubi kwanyoro ng'omwana uri bakonde school asome buya yakore nakabwato bwenenu akore nakabwate chitabichimbe chitalindonge ebirecha byobi nebibe sana asema mbi yabonega tubitokonyera asobwamo anda osi asore bwatari amabokao tobe amane libo elimo egere tosabe tigatwire birengere asogo saba tatanya sai bimiganda asema mbiyabona igatwachira asore twakobakira senchiri nganeri gawatoire ngibirecha byobi igo bigo etana nase embe nyomo byachaka kuria se bigo so akabiko burwa bire nasinyumba kiri byarwete bona asema mbiyabona ga Kristo na atanga niryo murigere we TV yega asama bakawo ekerago soka kurwa se nyumba yaye abo mugaka abo mongena abo mwana ko ende skuru Kristo abentereba wigari endege epikipiki enyange terebende yonsi Kristo nonye nuri okugenda ase biasara byaye nonuri okugenda service yaye tatawe migana mubekira asore murende na ndo mwagate murusire birecha byo byakerengencho nyasaye bimiganda omo murembe no bwanchani atwaro mogokase litukoligima asema mbi yabonega na bitokonyere bireche biga ase letara Yesu Kristo chinguru chenyasaye kitawale omoikonya sa otawale obone bwa onyasaye otawale abana bawo bagosoke bya nekero bakorera sinyumba cyabo marogo basi family cyabo bali bakelie tali aho nakuri obone ekera na nyasaye mbyamana singa nchobu yabwao na mbyamana singa nchobu anchani na asabire semeretie aseretare Yesu Kristo yoro mutolito amina ekero kugende gasi genda na nyasaye no mone abamonaye njoyo ngokwana no murada cha fete ageta mumanyi kurwa Happy Church Ministries International suneka ngote banga shalom na Mungu awe na wewe enamba yezi mikama kawaida 0726 869 188 0726 869 188 shalom na Mungu awe na wewe amina. Ege Nensoko TV Uboroso Bumugusi. Ege Nensoko TV Uboroso Bumugusi. Umurubuli kubwatia nabo kurigirirwa na kiro muntu. Chumuligereri bw'ensoko TV nande chinga kichekire ngo kwaligania somurobeli ensoko bwakire mambi ya lero mwanchumuligereri nantotaba ngati chigatatu anamono chitalike 20 na mu mwaka bw'ekiri 2025 na isano na mu mutinyu mutangani mutinyu mwenenu no rusire kwaraga kwa matuko atigalite bono tigatatebe ni 10 kwara ngo ndoli baka matuko 30 nelimo
igorende asema mbia bona ndingo kwariganio nyara kwa goso asumuro bwensoko bwa kira nemono asoko nyara kwa bagu kwimanyia biri bigendete gokorekana kurwase chinsemo ao na intuto tagete kumanya kurwase kenyorore nga ningi kegendeta asema mbia bono elitunyara kwa batoko genda sobwa muri nyegene tenganya sao kurendera sobo tukubonsipi warengo botamba se bali mwarengese bitanda byeno bali mwarengese meremo kinga kiche cyokoso nyumba abana okonyora ngonyerende bali Nairobi bali chinsemo kiri omenyete ona libagendete kwiyaliga nikogende skuru esema mbiengo atenga soso murobeli oyo elitunyara kwa tukwaga chana kogenda bosio na koranga litukeli lya nyara kwa likogenda bosio mwancho muligerelia karatogota bali tukolera ni ya Wednesday abaswati nigo batabaga ni litukolia bakorokanga Wednesday Women Crash Wednesday WCW lende kerabako nyara kwa bagatebanga elineli yabo sema mbia bano mwancho mulili ngotebinga naboko nyara kwa bago swase studio yeito wetera senamba eliesi myo nyara kwa bago totumira ujumbe asenambe kurunga 0788666663 inere namboko nyara kwa bago totumira ujumbe asema mbia bono nabo igo nando mwancho mulili naboko nyara kwa bago ko soa asenseme ya WhatsApp nagobeka ujumbe ya gororo elio nyara kwa bago totebinga yogendrete kobera sema mbia bono bali bali chinse mochiria chiagusi twabakwaniga bwa kire gusi gotogotebanga igolese county ya Nyamira na Kisii yagacha orogongo rwito rwa gusirwa nsi bali muri chinsemo kiri cia Migori muri chinsemo cia Homa Bay mo kaba chinsemo cia Kisumu to watenga good morning boka elio nyara kwa bako gososo murubili soko bwakira na monongo tebiri tukolia lero niko tochikoba tugotwara mange mono mwancho muligereri igotogotenga boka onyara kwa gososo murubili nchenguru ku Innocent Onyango asema mbia bono nguna gotebinga onyara kwa gososo murubili elitonyara kwa toko ngenda sobwamo tatekoraligerie timu ili enyorereri baga na gososo murubili asema mbiye elitonyara kwa toko genda se obwanko na koranga nga kirende egendrete ogotetebia soberete na intutonyara kwa tugo gutambwa asenjireri ukiranunga kwa nyara kwa baga konyoreri baga na gosoase umurubili asema mbiye onye kole chinsemo chirichia Nyakeburunyi ugatoka chinsemo cia Musaraba town na bagototebia sole semambie ugatoka chinsemo kiri cia totebe cia Tasia na bono ndo chega iga mbarikiwa Dennis Kukupae agotebaga chinsemo cia Tasia agoteba twabukire buya no tolime Yensoko TV mbiya mono jeria kiruba goteba litukulia lero ni kurugwa Women Crash Wednesday kurwa ngumbu man mabaharin agoteba Kingdom goika Yensoko TV na Innocent na Diana mpaka seituka nyimbo mwakiage village na wazazi wangu Ongeri na Mariana biya mono jeria kiruba kurucheseme cia Mari cia Bahrain asa nemono nalitokoba asumurubiri to asema mbia bono eno kumochera goteba shikamo Ensoko Nyasaye ongancheire na roli tukolinde nkogenda nkoira nkoganelia majirani wangu wa Tanzania asubuhi njema pia siwezi sahau babo Minto Batisheba kwamboka ole byombe mwanya bando seito quick recovery mungino koranga mubiro wetu libuya tugona gosabera mungina Batisheba Nyasaye akoko gwenda kwa bwango Christopher Tandi agotabanga bwakire buya kurwa chinsamo cia Burangi Kenyambi with my wife Lydia Kirubo abana Sheila Matiangi Moranga Mikae mama Mungina na tata Moranga pamoja hadi tamati. Have a good day mbiya mono abumbali banyara kwa bakonyora libagana kwa swasumurubili nindo chega iga Barnabas ke basongo tebale Ensoko ne ya moyoka asema mbiya bono mwancho muligili nera nyara kwa kagoteba ngobokire bya Mama Ruth good morning kurwa chinsebo chia amabiri watching live pamoja hadi tamati. Sheila Onderi kurwa Nyakeburuni hikuruma pamoja nigagoteba no arome murubili. Fred Moga agoteba komo kurwa St Peters Nyakenyo Misia Secondary School missed call agoteba Fred Moga mutulimbu ya mono Wesley ya Temba agoteba morning kurwa ngumbu Damistan baka Nyamwanga seito pamoja. Lamek Yomaliba agoteba Bluetooth senior kurumara ni bochi watching live nabo igoni do chega iga Barnabas ke baso agoteba kurwa Doha Katari no alime yomurubili sema mbiya bono negati ya bali banyare ko bakonyora libaga nagoso asumurubili inchira kyuko nyara ko banayo nyoro gwato kwa sema mbiya bono mwancho muligeli no goso asense melio mtandao kira gwaso ira sense melio mtandao onyara ko bakonyora live link iterabu onyara ko bakokweligeli mtandao ngo kwanera no mtandao Facebook nabo igona bakuligeli sense mo ya YouTube onyara ko bago stream live Ensoko TV elio nyara ko ba nayo konyora okuma
manyakana sema mbia bono mwanchu muligeli gaiga segeta senieke nambe ya sema mbia yesto genda togotebi nganyora libagana gosoa Jessica Mura agoteba bwakire nande nagenda togotuligelia asema mbia bono kilingo gotebi mwanchu muligeli nuko nyara koba kogosoa elio onyara koba gototebia soberete asema mbia bono asibali banyoreli baga nande banyara koba gosoa totembia mono sana nimanyeteli tukulia lero bateba ngana lyo nulyo gwechandira kirali kirabone lia tichi gatatu nimanyete emebuko yaro ni emiyomere uyo bugate bintu bisinini wara lyo yonde ega chibese kiro muntu nonye school fees yare ngororo kiro muntu agatenye school fees yatonyalire kurende nimaetenga na abo muibuli na tabo muibuli kiro muntu rabwatenchira ya go support umuntu gete go sago siro muntu urasubwima bwaye konyorore onye karo musa onyore kibarua bono litangani abana bamwe abangwanda bali school nere natebeti ngaya timbu ati calculator ni timbu ati gento gete January nigo yatoberere 20 ebuse kurenda ayo nyekubwa tegento kenyerere naboko ruyo minekera gwakire simi kwamwa enere ngakiria abantu bakwire ni gento igurugunga chi flashback bakali ko batabago tobera chi play school abora rede naburuche boigo kibatirera gatebare ngokoyogo kwa onya rede turabikira gukwigure garubwa tobo chada sana bacho muligeria semba mbia bona gento kilio kweligeria so ekerore kero kuligeria kwarora bosibwao na kyo otakirorore nga kyo gugechange tindate abade makeup gona tebire ngento kilio okuligeria orore bosibwao gotete gonchoreria na bogionchoreria nyar ko bagakora gwachire bosio onye negento getotete kwagacha gekora umwaka noro to chagete omogani ibintu rabikorore kana bire buse na bagonyora chinseme ichiagusi chindo chirabura nyore machi tararore kana biya igwete chinsemo nchire mbule takaligo tubia timaiti gose Dr. Zack konte bioli chinsemo jiri chiase no gose mbulango twerororo abantu babugete butuko bakaleroche chiraini chibekire kurumambi abana abande go bara tumuroche barabukira chiombe ebuyubere makwande school bali balese chi school chiri chianka bakogendali abande bona libachiete litanga libakali school chikorunga chi boarding school echikoraro moiboli bono butukana kolengera linga mami onurageire abana mbya baraire nyasawo balendire dadimbu yakale bono lende chinga kina chechi umwanchu muligeli togatebinga nyora libaga nagosoa senseme yuyu mtandao ototebia soberete nindo che Prince Nyachoti Mukaya agoteba good morning DWCW agoteba watching live kurwe bituno bya manga mugano nora bwese bituno bya manga bagoteba gabu ase bituno bya manga mugano nororo bumugusi litukweli moni nchengo tebye tuachietali tukanyora li kurumandira ali bagotebeye eno mwana entata bagoteba nga mugano muyasano so mugusi agachire oikaransa lendo nyara kabaga koranga kyakogenda Christopher Tandi ninkoroche asebali nanyara kabanko ligeli mama Keruth agoteba good morning kurwa amabiria watching live tuko pamoja hadi tamati go narali bali banyara kaba bagoso agaiga senseme litatekwira na sensemo ya SMS sensemo yechi SMS narana bogontomera ujumbe semambia bono nyara kabanko ranga mbara bingo bo kya asemambia bono nindo choyo mogaiga akalegoteba hai ni Dennis Bagaka kutoka ke Masare okay agoteba no ali meyo murubeli na aralire igo kurutwa tutase twabokire biya ejene ya itobu na butambe two soime oyo Dennis kuku pai na ndo soira sensemeli SMS biya mono asbali mukwera libagana gocha na ndesensemo SMS Diana na Innocent bwakira bwe studio kira Dennis eke yo musori wege sukuru na Kuru City Salams Club go ikaga chuba seito watching live mbiya mono sana Dennis ntuatebe tigunche naye na Diana agotebanga nche naye ntukabwatesira ntaramanya nereliye kurwa Kasarani maji mazuri mpaka Nyamache maji mazuri seito oyonera Alex Ogeto enyiti twabokire bya abagoteba amona my wife Eda Mora na abana Joy Adrian na Nilan amashabiki on CPN soko na abaganiriri tukuligia kwanirie mbarikiwa Dennis kukupae kurwa chisema chia tasia na boigo musolibwege sukuru chisema chia na kuru agotaba good morning oyakuru kunga Alex Ogeto engiti kuru chisema chiri chia maji mazuri Kasarani gakabiri chisema chia tasia ngakia ya mubono gali chisema chiri chia maji mazuri chisema chia Kasarani bagusiba mintekara bachiri chisema bachina aliri
bagochia marieta aseito igo mugusi nanchete kibusi kiae nanche torogo ngaruete orase kwenda Washington boni gonyoro mugusi nabwata asaka ligoro Nyabitunu oraje orasa kogenda teba ng'agaiga Nyabitunu Diana Bwakira ng'ake kwabukira Biana bokire. Nyasaye yakurendete Kabisa kabisa. Entumbi yatule twabukire twikira. Kunegani. Lero Jumatano mondo takong'aina ng'alitu kelindi bwateli etalinde. Lero Jumatano. Ngwatebete tichigatatu. Amatieta nara yu abiruka. Linde ndio. Ya ndio. Iria gatatu. Liri kurukunga Jumatano. Andi yaro kulitu kodikuru tichigatatu. Tichigatatu. Anya mawoni ande karoro kwegure njirabu. Aitara ikibuga igato yanchirane. Sawa. Rogers Nyariki. Agoteba kurwachin semo chi Amsterdam Netherlands watching live in Soko TV. Agoteba gali na Kemi Villis, Aiden Nyariki, Maya Nyariki, Nindo Chegega Kirubu Upande, Elvis Upando, Mungina Mocheche, Lamek Yobuba, Nyarumbe. Agoteba Mungina Mocheche, Narolire, Lamek Yobuba, Nyarumbe. Kaka Junior, Joshua Tirimba, Kevason Bosire, Nabo Igongo Kwani Alega Igandoche, oyo kurukunga Kerandi Dennis Omosiorio Ndima, Jones Ogechi Bingwa Nyamuri Mogadishu, Jared Keburi Charles Mumanyi, Jones Abundi Menya na boigo Toto Junior na mwate ya family gena itambe bali chinsemo cyabo Samaro se county ya Nyamira. Vincent Mugute akorukoteba agateba ngagare kurwa chinsemo chikurunga Matongo agateba Bukeira yaito ndani sana Bukeira narorire onyara kwa bagateba ganwale Josephat Omwega password wakire buya kurwa chinsemo chiatika nakithike yure pale yuthika road para mbiere lakini kero kwanyurirwa keiga usota bwati ubumanyi bokeigo kwaro gocha komashyo goikorietera kari yako okay igo tuteya abantu baitu chipara ngwete kachire mbambi yabono ngwete kachire arombia chire okay makoli ngwete kale nabo gotatebe daro gosengwete kale se mbambi yabono aborase konyora ngakai bantu bali gosomba kwana kwanda asige tonyora abantu bagasomba chingo kuruge tunugo bago tirimbuka ande lirikale obunyansi muri bwarengi bwo gosereta barabu nimbu maite ande nimbu bugoreti egero monta boda agara abana bagagira bakore gosori obugoreti obunyansi omwana wake kebiriti kurumahega waje gwengu omwana uri tali koya urutanzi to habono lakini irende tari echeche yani mbogori obunyansi bocho kali gas nayo urtine kebiriti abantu bara bale banjete gosori yaye tugana kumerana n'abantu banjete gosori ese mbambia baro mwanchu muligelia ndonse soberete nabwo nyara kabago gosoa ase umurubilie uli nyara kabata tebinga yoberete aigane Soko TV inche nago tebinguru kwa Innocent Onyango nanje mwanchitu muligelia nkuru kwa Diana Ndemo na letigana gukwania rero no ene kirogo nanyoraga iga ikiro gukirikia abandi lakini Diana gukwania mbambia bono ngagete no gusaba no kwigena kwa no mwanchitu muligelia nga anonse asore kwa bokire biya butametote bakero twarariri tukurinde tokumwakira omunguru ngambi yamone kiagera tali bonse banyarite bagwikaya chinga kibini chigana nderi tukolia rero ni maitinga abagambya se binyoro bachakire gwetasi nyumba timetose bachakire gwetasi nyumba chichi nsemo chikinyoro kiago kwene kiabuna moro kiwundi bwensi utaragenda se skuru na nyarega wikirana abakunyara ko tumanya boigo bali batarikirana se skuru cyabo mwanchito mugire mambi yabono onye wakobiro mwana ucha se skuru tumanye boigo nga yarangire tiwe mbare boigo wikira boni gabataranyora marube mbare wikira boni gabatamanya so mwana guciya mwanchito mugire atimanyeti kyarana mubuli mwabiri mo kubolia sinamba iti studio yere 0788666663 078 marakabere 6 maragatano na 39 namba yo mwere narole moko bolia inki yagire ntaranyora lirube gwikira boniga mwanjito murigire nyo kwa beire gati abali baboletie kagitenga boniga kwebangire ande boniga twateto mwakoyo nigo tokwebanga twetume nabo igo tugatebanga totetumetie mbale barato tumehigonga twega so mwakoyo eritunyarerende towikerania emerobire yaito nabono ni maitinga kwabokire kero ko igure ryogieri kemambiki go kumanyanga chinga kichiago chiyo kuboka chinga kichiyo korwa nyomba na ucha kemerobire yago chekire gonga ndo sia sole mwanjito murigera kwanza diana ko hariganye na ndengwa kiringa mbiyamo no butamba soko chole gitasengi ito gen Soko TV ko gitasengi kiago na mbeye mo kitwatetenga ne gitasengi ito kigo twanchira baguse twena nelio giria ito lia bali kwigwikana ne kerengerero gito mwanjito murigeria butambe kagwa gitumire ntwana kwango ko gesoma kagwa kiresimi kunyana turi twasanga oigo twatwarege karo
twamanyanga ayane gatiari tukaniri kumanya narari aya mwanchito mugeria kuri ndasibono tigana tugendera gusemania asomtana ito Facebook na watonyara mune Nsokwa TV wika YouTube watonyara mune Nsokwa TV na rukwabeka oruwako rwabo guse ujumbe yago twanyara tugusangamo twagotenga ngwika turasensemeria chigaseti twika sense moya mayabo igo twakomanyanga nari agendete kwene kiwa tugatebe tugocha kurwa se county tu ya Kisii twacha kurwa chiabisi cheito abaritonya togochora twakomanyanga kiraboni gamero birio kibabirete na boigo naye gwatatebyanga narari babeire bagwikirania asisemicho wakwana chisemi Diana asema mbia bano nama kwenyoranga ndindi nyoro natebaga chiskuru chonsi ipi chie serikali chiri bakurunga bakogenda eskuru school fees bakwa bagwakana setam ni chimisano chirende nkatebanga mura mangana namaya Eric wa Mumbi mubungo Madira yerega chitakaralia gatebanga kirigento gakurite bana batokyo school basoma kitongege gwakana atebetenga ekoro kwa elimbola elimbora ukabana basome elimu ni bora lakini bono alia Madira bateba elimu bila malipo elimu bila malipo bono teliwakanirwa ese yegendeta sechinsemechu bagatebanga bono bana mbasa gwakana bono tetete komanyanga lende biganche bibya NGCDF igobya beire ebiya gose nande juzi na lito igwete umubunge Osuna East yakobori ni nani iga situle maora akore bintu biri ngura akora mangana ali agendete gokorekana Eric wa Mumbiere agotebanga bagende school ba urokororo bintu byonsi pikiranira kera tugukwana aboigo abana bakwanda grade 10 na haligererie megano chinyumba cheito chionsi choborali anamono gaige Nsokwa TV na ndembu ya monase bali mwanya reka mugutwikera sabasaki baito mwatoire megano yaito gentokero kinarorire megano erese boni geze chi TV na abana bange bataragenda school nonye nandonsi ipi yento gyo 10 asabana bataragenda school umubaro konyora asabana bali bakali gukwanirwa abangi nabagusiye nani abana baitete sana okonyora ngambaranyora libagali okande school ubutaka bwito nigo buri igoro sana igo tokwirine nganya sae otorusiri ubutaka nchira andere negorate abalenga litangani umanyanga onye turachaka gutwara kuniaruka asogo kore mirimo yago yori turanyora nonye nasogo sabana korokwo tokonge kurendegera ugusaba na robeke BD ubikomukie gekora bintu bikalira isi nturigote abali bataranyora ngana batabe bigityo muke nabera abo muntu naro kubikirete kya gokora naye chinga gicinde onye koro muntu uri ubwate libagali uko roro muntu yonga kyakonyore ngeli ya abantu bali bakorega asi nyinge kurende kwanyora ng'intu bakaigukiregeke bose bakorega asi umuntu ucha bwo gukurimira ore mabu emetienye nemegima muntu ngwana kwa mwamushara mate kabere wewe Diana ni kwa moteli chumambi nande tali gukumoyo na gocharene ngaki ebosi ya nene chenge abana bagaikali tukuli Christmas agakoganyura igo 24 litukuli magwa Krisimi ugaiko kalimi sponsor ya monaro che atebetengo irera abana naro che school ya mo ya Kisumu ali county ya Kisumu egatebya abayiboli ngabana abuna aba sponsor mbache bagende school chi foundation yijinji kabwata mangana mangi akabatebine airport indengo chande esimi kalima kirende kware kwera lilinga no chokonye utari maitekero gotebya umuntu kwaja ko mu frustrate last minute yo kamatenga bona ninchengo konya ninchengo reiga yamanya gwikira bono kwamanya kubura pito iyo ekobega siengo musana umeiteke kogenda nilingana lituri mwa mjigoro uyibona gani byarangiri warachwa tuna bana abo nabayiburi yani tokote imuyiburi ngo mukonyore obeko gosemeria umente no gosemeria ekero umuntu ajira soli no sende otebiringa nta itonkonye igotabwate dende kwanyora nando umuntu ngainiriringa ngo konyande onye tabwate rende nigale umete mbiero kire heba orenga nyarebe tabwate go stakonyara gotokonya beto mebanyoro bokonya okay kweburu mwanchu muligereri Diana otebire ngonyo bokonye mbuli yando korwa pana kuleta manganai Diana nta toto ile selingana limwe mwese mambia bono ilitonyara kwa batoko manyo muligereri itonga limwe mundiriri
Manjito murigeria ringana rituri mwamu na rirega gwa screen yago ne simu yago rigotebanga onye tugusange mesa no mubisa ne tugusange mesa no mubisogo riroryo turaisanira kura ne tugusange mesa no mubisogo riroryo turaisanira kura barenga bagwikaransa basange mesa kirango kwa nemambi yabono mwanchu murigeria ngo inyore ncho mu muruguru kumuhozi ntagendete kulika gurwa sese ya Buganda n'ibintu byo gukumi asemambi yabono mwancho murigeria ngo gatebinga yada kubwati murubirito esoko bwa kiritete kwa ndo mutu mukomosi nitokoira natogoso asamaya iritukumanya yagendete ase binyoro byito aiga nigeta sedi kiao na mbeya Eye Nensoko TV Uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengi chao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wacha na battery kama hizi. Tumia Autobat.
betri ni Autobat. obutini n'obusumba amate ninki kere tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Exerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna amariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwarigo panya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa amariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe asamange twakirisimya namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichibuli gukora chingatale ichyobutindu. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Mwanjito muriyeria nentundi gende tawaswa samajya tunyokomanye bunagende twatega kura chingongo au kurende butambe tawateba tocha kurwa se county itu ya Kisine county ya Mera tonyara tugokomanya asengo cyakira bono bene kurwa saba kagirwa batano no yomo egati ya batano nababera abo bakagire abakoriye mirimo be county ya Homa Bay abo bwateraniriye no bokurumi wekibesa nigo bono ritukore igoro baiketuwe bosyo bwekigambero gya Kisime omucyo songo nakolengana no munachibina milde dobuba nigo ainekire bunabo nigo barachikwegoro ne Kashmir yechishiringi 5 milioni kose bondi eisane 5 milioni 30 kiroyo mobo manjito murigeria no robot rwaligane tuwe no musakito turanyora senchi yabene Magega yo kubekwa byara nikyombi yo kurwana bokurumigiye EACC abakagiro batano no yamigati abatano nabire abakabira bakuri meremasi serikali ya county ya Mabiasa macho bokurumi wechi besa wetanchi milioni 3 is 336,270,032 from all the accused persons. And I don't know if that can provide a copy of the claim, which is a court document as filed by the Sorry Record. Secondly, also to bring a brief context, out of that money, Your Honor, there is 13,511,262, which is held in Cooperative Bank, but also just to indicate that that amount is frozen by the EACC, and that account belongs to Heartland and the 4th and 5th defendant. It's important that I highlight that so that it also guides the court when making the bail and bond terms and conditions. Itukurerero nigabakagiro abo bakiwasikigambiro kenagia kisi erikwiranira amabodi igoro yamamachabo bakorawa nabo bisakura sia bisyo mosoiro monene bwa serikali ODPP elikoga nikigambiro cyako bobwena kurengana na mamachabo asibese cyo gikagire kwewe Konde company ya Heartland Enterprises iyo ere eyabakagiro James Yuka no murugyo ya Polino Duer abo bakabira bakuri mirimo be county iyo. Unless a person who is arrested or charged with any offense shall be granted bail unless the court is satisfied that that person A has previously been granted bail and has failed to surrender to the custody, and that if released on bail, whether or not subject to conditions, it is likely that they would fail to surrender to custody. Bosio bomu mnachebi no monene Ada Mildred Obura
nigaenikire kuburia kwa abateneri beabisia ODPP bunabakagirwa bo baigwa bwaine kurengana na mochayo abo. I am further guided by Article 49(1) of the Constitution of Kenya, which expressly provides that an arrested person has the right to be released on bail or bond on reasonable conditions, pending a charge or trial unless there are compelling reasons not to be so released. Section 123A of the CPC guides the court on the circumstances to be considered where the right to bail or bond is in consideration, and they include the nature or the seriousness of the offense, the character, associations, the community of the accused persons, the accused person's records in respect of fulfillment of obligations under previous bail, and the strength of the evidence of his having committed the offense. However, the court appreciates the seriousness of the offense, which I say is very serious, and also noting that the matter involves public funds. Whether or not the actual amount is stated on the charge sheet, or whether or not there is evidence to support the charge, is not a matter for determination at this juncture. Asukuna chakwae nigo mwanachebi na Mildred Obura anachiribu nabo kagirabo nigo baraigorre ase cash berie milioni 5 ose bondi milioni 30 kero yomo. So bearing the above in mind, I hereby direct that the accused person shall be released on bond of Kenya shillings 30 million or a cash bail of Kenya shillings 5 million shillings for each accused person. 30 million plus one surety of the said amount, or a cash bail of 5 million shillings for each accused person. Took into account the circumstances of the fourth and the fifth accused persons, and my directions are that the fifth accused person shall be released on a personal bond of Kenya shillings 5 million plus 2 sureties of the said amount. Ripotiria Ensoko TV kurasika mberugia Kisi Nchepethuel Machin. Mwancho muligalito tigaleta se county ya Kisi ase kiombegia ACK urusagia rwa Kisi asbono igakia nyareko bagekobeka musangerekano bwogo chore kamati ochikobage kora muruberio bwa korokia gose uri umenyekanite ya korokia oburemi gose korokia morokelio oburemi yo mwaka uyu urachikobaga gukorekana mwancho muligalili mulikito weekly forenge nigikirenta sense meina gotoroserio robotire kubwati Una enchire yemo yokuyaregane burunge busubwa morokerero y'oburemi ayo akabo mutinyo gatana kaberekero mwaka yumiya magacha SK orosegero Kisi bono nigo boteneri bwa SK Kisi bwakorire obochori bwa bana kamiti abarachikwaregania emirobero yo asa Marieta Nkefonduso oyore chairman yesho yetu ya Kisi ekoro kwa Southern Kenya branch ntagete ko irali bageri gali abene ko batebinga esho yaito nenyale ko bagokorekana umutinyo saba ase umuchoito okisi ituko lya lero buna muroche toraiga twanyalire ko batogozindwa ege kosi gose committee eliego chikoba ekoligereria chinsemo ao asinge njo gukora okwarigania gwesho yaito ego chakoba go chakera chitari kikianda paka 12 umutinyo saba omwaka oyo bakoragwa na Kefonduso oyoro munyakerogo asorosegerwa Kisi nigo babekire bene buna emerobero yonsi yabekirwe rekwaneke buna amorokerera yongo cha kababuna botambe tubwatane asobomo elinde esho yaite wenere buya kabisa kubwa chisho chinde chionsi echire cyanyalire ko bachigokorwa ase myaka yaelire igo lero iga aso mwaka oyo buna tugokwana igo tole omwaka ostini kuru esho yaito ya Kisi ya chagete nande ne timu ere emanyete gasi timu ere tayari okobanga emeroberi esho unegwenerete emeroberi bago chikobanga ne lianga ensemo yoboremi mbabeke ebinto asogwetere bibanda wao abaremi baranyare gosoma ng'ang'aki bako kinia oboremi bwabo banyore konyora endagere isaine naende bakora oboremi enchera
yebiasara abalimi bono nigo basabire besemi ase obonge igoro y'oboremi erinde kwira uchumi ya Kenya busio amagendera maya igo esho yo mwaka oyo nenyare ko bengi ya mono igekosi eke giasomigu kianyarire kobanga nkebwate ebirengererie bia ase ng'encho y'okorigia exhibitors bali babwate knowledge igoro y'erire riaito ase ng'encho y'ering'ana rinene rikorokunga climate smart agriculture eyuere kerenge kenene ky'omwaka oyo kubanga goche esho tonya kubanga toche tochiche tosome amang'ana ara maya aratokonya ase amagima aito no director b'oboremi imie county ya Kisii nigasingirira buna oboremi nabwo egete ky'omugongo imiensi ya Kenya abwo asa basabire bali baegwa ribaga ly'okwaregania amorokereria yo okora emirimo yabo ase obwasioku n'omokia etimu ero neria yakorire egasi eye ebwate ujuzi yegasi naende boigo engaki ya bono ntotumie chinchera chiria chia kisasa chokora ng'esho egocha kobororo nesho erengiya mono kobwa chisho chinde chionsi chiakorirwa bwase emiaka ya magega korwa esho entang'ani yakoretwa iga Kisii omwaka o 65 igo etimu eye twanyeganeirie amaya nandi twanyesabeire ekore egasi unegwenerete bono nigo yatigere ase bali bairwe emirimo yokobegatia abaregania bamorokereria y'oboremi kweneke buna amorokereria omwaka oyo iga n'abamaya gwetania aye emiaka ya magega ginkoripoteria Ensoko TV korwa ase obogatagati bw'omochie obosongo nti ya Kisii erietariane Wycliffe Orenge Manjito muligeria tugotikana na roboti urura musakito Wycliffe Orenge nigo tuikase county ya Nyamira ase amate ya mokuru kinyoro gya kura yabo samarisa application ya bigege bunge ya West Mugrango nero yasokiri na gosaba bokonyi bo mwana oboganirwe ikirana ase school yaba isika ya Nyabururu kurende nigo batabwatie nibo iyore school fees banyare bagwikirana ase school yo asabasabira abantu bogwanchokuya nabigomora yonde bwensi wesokia eli banyare bagokonyo mwana yanyareka gwikirana ase school Mama Elizabeth Nyang'ate Nyoka amono omwana oyo korokwa Frida Nyaboke nigo batarire n'okogoro ang'echi kilomita 5 korwa ekenyoro kia kura egotoka bosamaro bakagwika sama gacho yechiabise ao chia serikali imeyo mochio Nyamira elio gosemba nyoro bokonyi bonde gosomo nyaroka Nyaboke nagende skuru y'abanyaroka ya Nyabururu Elizabeth oyoro moboraka niga goteba otemire koliga chibesa chinsemo chonsi gosomo mwana oyo nagende skuru korendo ikirensinyo twarigiria obokonyi endo mwana yanyare gokonywa twarigiria abasari n'abairi lakini ntoranyora oyo gotokonya tomwabasire twaye kobwatera nere buya egaikera agantiga igo naone tikire egento ngakora bono timbwati ase engurusi no mwana esukuru arangeiri neye chibese echio ntabwati n'abana bande nimbwate tayere bweka mbwate nimbwate abana bande nimbabwete esukuru nabarabungo barigeria ndeti ndanyora Asama temu aliaeta akichisea ye grade kia kianda Nyaboke niganyora chipointi 67 ase chiria 72 echichi amorangeria na kumubwatera libaga ase skuru y'abanyaroka ya Nyabururu korengana neri uko elio ya morangeria Nyaboke nigaganire goike skuru eyo gochakera chitariki 12 goika chitariki 15 nemo chomutinyo yega egento boigo getarikerana lakini bono mama tabwati besa gocha kongera skuru eyo twataire korunka korukura mpaka gega na magoro korigio nda bwensi oratokonya erinde nyara kwende skuru lakini nturanyora onde no nyamache nturanyo chari getoriete abasani bane ba hospital samete na barabwe skuru bachire skuru ninche bweka na tigaire isko inche ntigarete isko ngina moke Nyaboke nigagoteba no mwana bwe chimbwa chingia na boigo bwanje tesemi kagokina nancha samaria tankorokorot mokeira oyomo bobe amate familie familia na berengo nyemanya ne familia erense okonyora kwa bongoli buya omwana oyo na twakire twabere togokina nere gocha no mwana obwateta bengia ano mwana werweta se ogosoma na intune yamate twatemire hase twatemire kogora na biri bikabita kere bya skuru lakini konyara gwa itongora ikere paka toikere
asensemo ye school fees. Ngwetera oburemerwa bw'ebitoki ebyo byarorekanire kogera endoto ya Nyaboke koba omunyagitari egocha gusira yamate yonsi bono nige kubolia gusirwa na getoro kende yonsi na kebegeke nabo bakoiraneria buya twari ko gusaba onde mwense bwato kugania abwate familia ino enese amase ya school fees na onese ma none asege korut nasabire omwe musio ito Charles Keganda endo nyare kondolera mabera ongirera omwana oyo elindanyare osoma ache gwekonya omwe mpito Steve Mogaka tobase wontiga gaki nagosoroire ndolera mabera nokorera abande mo women lab cherusa mumanyi nimatenga togontiga ndolera aya mabera gabano morai nyaribo tagontiga ndolera mabera ende nanjarinda atwaro obolemu Wana togosaba onde bwensio watokani okuya gaki atokonye erinde ngende skuru mbe neurosurgeon ekinaga netio endoto yane ko be neurosurgeon tindo chose ningende skuru korumega na be nkingosomero bakongu lakini na nyara gweta lakini bono timbo atingenche ndenda ngenderia masomane konde bwensi arairu ankonye ninkoro mokiasi skuru tingo mwaibisha erinda se obogima bogo chena inchenche nyara ko bo monto mana so bogimo onde bwensi watokani okuya gaki atokonye Omogusi agoteba eyekwana nerekoewa Inche Vincent Monda Imeyen Soko TV mwegwete yanire nerabonega netinere bwe mwancho muligeli tokogenda busio muswati yomo aselieta mworokiwa actually mworokiwa yo maselieta Angela Mungina kurwa sensemo ya Lionsune wodi ya Nyansiongo imeye bunge ya Burabu nere nigo ali na kilia kogokera maega yoyo kulige kirokyo bugabana anye yoko manyekanita aselieta buna Chanua Walter Chanua anyarti koba nere kakonyara koba kurwo bokonyo chia somoro kigo yole kogenda ase skuru ye grade ge komye mwanchu muligeli tigato iwe Steven Nyarike Mbunde na bwate ngakyo moro kyo inera anyara koba konyoro bokonyo Maiga yogotara chikilomita chinyinge korwase kenyero kya Lionsune wodi ya Nyansiongo uikase skuru ya baiseke ya Sironga eriyo kwerigeria ribaga bene omoroki wo grade 10 asamarieta Angela Mungina nigo bono anyoru mwese Maiga yoyokoriye kero kyo gavana Nyamira omuske Walter Chanua wesokya na kwerwa gocha gosomya omoroki wo yu ase senior secondary ase haramoso mibosa gwikogokora kwaye kamere tanguru kwa Angela Mungina na korete grade 9 kuru school Lionsune nganyora 60 points asintu mamengi nyagitari na lengi konyara kwenda school ngaimuka nchipika ngenda nama kurumbaka baka Sironga nganyora principal na umuntu orengoro ringi aga nkwanira aga ngefe akandengira neka bagachamambia mpaka anga bagangwana bagantei ngo bache umheshimiwa Walter Chanua na chachango hono njengo yento ndatebe nogote umheshimiwa Santi nsaya museseni Nchenkoro ku Beatrice Barongo Roko Assistant Chief Nyansiongo Stroke Gesima Lionsune Village Riasagini omwana oyo akoro ku Angela ari omwana bwe single mother ekoro ku Elizabeth Nyang'ao Elizabeth ne resident area ya Nyamira County ya Borabu Sub County Nyansiongo location Nyansiongo sub location omenyira kurwa bana barenga bake I've never seen a man in her life lakini omenyire na bana ende no agwake kuraga Lionsune wetera se jeni ya nomba kaligo monto kumuri bokabana Walter Chanua karwa kwa na Chanua ganja gosomya omwana oyo koru grade 10 mpaka grade 12 wetani go mogwaka umheshimiwa Chanua na akolera omwana oyo shopping nyingi ya sana Nero mokola shopping yo SPS kuru asetaro Yensoko TV go ikase familia yu ase kenyoro kya Lionsune ige familia yamenyete no borobo nene asega bamenyete ngina no mwana oyo nigo barikire munabakori emeremo ba mugondo egento kyagerere batari konyara one konyore school fees yo konyara kumwakanera umwana oyo Angela Mungina
Bono twetire mechano ku mama tusomine rubiko tusomi kuru twinge baka boniga so ne akernenge grade 9 ai tai gukorwa rwate naso te grade 9 ne tichori kunga kanire fike nari gukorera matemo Elizabeth Nyamuita Nyang'au kwera bonjari anaitere gosoke ibaru alindi na baskasuke ocha ale na menyete matari erentiga sinya uyu agachaga nkonyo chaka komenya na menyiriga chikonda menyerete Mwana sinjo mheshimiwa ngonya kwenda ndie school. I will work hard and I will attain my dream. Ngina Angela Mongina ni gara segesero nigo hatabwati njirende yonsi harasokerio kwerigeria ngeri egento hakwanire mono hasumuske worta chanwa hasukumusira yokumusira omwana oyu kwaswase school yabaisike ya Sironga sechanwa amwakire mbye mona sango nkonyera umwana Orin Nyaboke hoyu hore omwana honde omonene bo mungino oyu niga kweranga maiga yokora 2024 na konyore grade kye gosoa as a college nigo nera taraswa as korinda mwiraniri moske worta chanwa na mbia mono. Nakushukuru mheshimiwa kwa kusaidia sistangu kwenda shule Walter Chanua kwa kusaidia sistangu kwenda shule. Na mimi ningekusi wewe na msamaria yoyote mwenye angenisaidia kupata na mimi kwenda shule. Gakwenekia yaiga umugambi omoke ase esabrocation ya Rionsu negesima Samarita Beatrice Oroko igagenderere kumwakero moske Walter Chanua mbia mono so kwendera kumurekera bikore munebiga Nkundi Chanua akabanere well wisher ritkolia rero. I'm very glad uchira mwana yagende school. Steven nyarike mune Ensoko TV Rionsune borabu county ya Nyamira. Mwanchito Mulgeria Boigo ni gaborokia amanene bechi skuru se county ya Kisii ne county ya Nyamira bagokeire getambukiro gya serikali kubatuma abagambi na Boigo bakonyi babagambi asebnyoro kwenekia buna koleta bale bana bondo bonsi batarikira nasi skuru ne yemaiga yabana bange gotoka ngati baranyore nibwe kuba hirasi skuru kiri abanyarite bakurangirwa. Mwanchito Mulgeria turategeka chichinkwana cyaborokia bo abanene bechi skuru. Ogochika gwa serikali kobuseni abaorokigwa bataragenda grade 10 goikabono nigo kiagokeirwe egatia abaorokire gosira kwabo wasenganeye na abaorokia banene kurochi skuru au chichi secondary korwe county ya Nyamira. The provincial administration, what we used to call the provincial administration or the chiefs, can really help us. I'm told there's still others out there who probably don't want to come because of various reasons. So the idea that the chiefs come in, I think, is good. I've seen it in the past elsewhere where I've worked. We had boys who went to mine, this gold mine around Kuria land. And the chiefs assisted us to bring these boys back to school. Even last time again, when I came here, I saw a case of a boy that had dropped somewhere in second term because of family issues, domestic problems. Actually, the chief assisted that boy to come back and even did his exams, and he got a very strong C+. So I'm confident if they do that, it can assist us get these students that are hiding out there. Like us, we're expecting around 500 plus in terms of population. But so far we have, by last week we had 252. And I can see today a number of them are coming. Some called and said they're coming this week. So probably by the end of this week, I expect we'll be over 400. Rena yuo ni gobo igo abaorokia bakwanire sababu au chairire ensemo ya abaorokia gotanyara goswa grade 10 nonya nabo basemire abayibori nabo igo abareri babo chinchira au baranyoro bokonyi bo gosomia abana babo. Of it as teachers because they are children who have the heart of joining high school, but because of financial constraints they cannot be able to make it to high school. Through the assistance of the chief, not only going to see where the children are,
they also know, they can advise these parents and children that there are bursaries from CDF and other government agencies where a child can go to join high school and then later fill a bursary form and the child is assisted. Nonya nabo chiskuru chinde imeye county ya Nyamira nigo chiarorekanire goikirania ekerengo kia baoro kigwa korengana no gochika we serikali. We still continue to receive more learners, and from the look of things it's like we are heading towards the 900 mark which we had been captured by the government. Concerning the directive that the government had given regarding the involvement of the local administration, especially the chiefs, to ensure that any grade 10 learner who was still at home, we thank the government for that directive. But concerning our school, that one had already been put in place. Julia Obuba, Nsoko TV. Mchumulili tugotigana roboti urwa basai kurwa rogongo rwa Nyanza inse yekiombe kiabo kiaramugi young professionals nigo fono mchumuligeli besokiri na kurwa ukobolia uchia segati yabaraibe kiombe gigia ODM abo bakogikilia okubwatira na higati ya ODM na UDA ukwana somucho Nairobi ritukuligoro nigo abasaba batebire inchira nigebwenete gutuka yokorange kiamekyo kyanyare kwabage gutwara uboroso bwaye Linet Nyambane na roboti urwa abasae bekiombe kiaramogi young professionals nigo baruru kubure gochia ase abaraibe kiamagia ODM kubwaterana ne serikali ya Kenya Kwanza nario serikali eraikirani amaganio yabegetese na nyagusira Raila Odinga ayo amanyekanete buna 10 points agenda. Tunahimiza ushirikiano uliowekwa na aliyekuwa kiongozi wa jamii ya Kijaluo Raila Odinga na rais wa sasa William Ruto, hasa katika mpango mzima wa broad based, kwa sababu tumeona matunda yake na tunatumaini kwamba uhusiano huo ukiendelea, basi huenda tukashikana pamoja, tukashirikiana pamoja na kupata maendeleo kama maeneo mengine. Endapo kuna yeyote ambaye anataka kuvuruga zile 10 point agenda ambazo ziliwekwa sahihi kati ya ODM na UDA, haitakuwa vyema sana kwa Wakenya kwa jumla, kwa sababu kila Mkenya anataka kuona kwamba wale ambao waliathirika wakati wa ghasia za baada za uchaguzi, wale ambao kwa bahati mbaya walikufa wamefidiwa. Politics must ultimately serve the nation, not factional interest or personal ambition. And that's why we are here to call on ODM to reorganize its house so that they go as a united party. Gukwana imeumucho Nairobi asomo bagani oyomo abasayabo nigo batebiruna chingaki nyinge nigo babire bakwebwa asamangana siasa asabatebiruna chingaki chekire babwanerete kubwateranirwa asaboigo bakwanere obuyabwe byamagochamo eriko yarigania asobo chori bu mwaka bwechiri bubere 2025 nebere. Tunataka kuhusika katika siasa za Kenya katika kiwango cha utaalamu, na tumejua kwamba kuna mazungumzo ambayo vyama vitakuja pamoja, pengine vyama vya ODM na yeye vikuje pamoja zishirikiane. Tunahimiza vyama hivi viwili kwamba umoja wa vyama ndio itasaidia katika mazungumzo ya kutengeneza miungano ya kisiasa tunapoelekea mwaka 2027. Sasa tuko katika ukombozi wa maendeleo na uchumi. Kwa hivyo ile ambayo tungependa kuhimiza kwa watu wetu ni kuwa tuwe na ule umoja wa kusudi, unity of purpose. Tuweze kushikana na tusijaribu kutenganishwa kwa vyovyote. Ayo nigachire chingaki kiama kia ODM kigendete gwetera omorindo. Aanze mazungumzo rasmi. Hatutaki kuingia 2027 wakati hatujielewi. Hii chama iko na maneno mengi. Kwenye hii safari sisi tulikuwa abiria
na baba alikuwa dereva ya basi hili. Na kuna siku moja tuliamka na tukashtuka, dereva amekufa, aliaga dunia. Kidogo kidogo wale walikuwa na keti mbele wamekimbia kwenye steering wheel, kila mtu anavuruta pande hii, mtu mwingine pande hii, pande hii, pande hii. Asabano baruro kubore gocha asabara ibekya mekyo kugayana omochando yo. But we believe collectively that within the ODM party, and I've said we encourage unity, discipline, and strategic coherence in order to strengthen its position for negotiation. That is something that we encourage. But because we also live in a democracy, we believe that those issues will be sorted in due course within party structures. So we don't want to go into the details of how that will happen. But our advice is that as united party, strengthened party, a consolidated party stands a chance to negotiate with any other like-minded in a manner that they see fit only when they're united and stronger together. So politics will be there. Many parties, even here, parties are represented. There are people who belong to different political parties. But that is not our focus. Our focus is in the development agenda of the Luo Nation and how we can maintain that focus without the politics of 2027 swaying that focus to other things. Kuripoteria Ensoko TV, iretaria ne Lenet Nyambane. Mwachito murigeria tugotigana na roboti rwoni go muraibense William Ruto aumeranete na kubwatuka babarusi bense ya Kenya gochase chinse chisko na gukwana ime nyumba y'oburaibense nigege karekyo yakolekanite hairio kwenekya buna serikali nene ya Kenya gochiri kubwatira na babarusi abo erikolenta magendra sense na bwo kwenekya ense ya Kenya yasukiro gochase ebirengo by'igoro. Omorai bwense William Ruto ritukoria rero nigaumirana na kubwatuka babalozi bense ya Kenya guchia sechinse cheisiko gukwana ime nyumba y'oburai bwense asegekarikia korekana nigo serikali nene ya Kenya igoche kubwatirana na babalozi abo irikorenta magendera sense nabo igokone kinse ya Kenya yasukire guchia sebirengo beigoro. You are aware there is already a national discourse on where we want Kenya to be, because we believe there is greater potential for our country in many respects, that Kenya should not be in the place where we are. We deserve a better place. We belong to a better place. And we will be working collectively, those of us serving within the Republic and those of us serving outside Kenya, towards a common goal of elevating the status of our country to a first world country. I believe, and I am convicted, that it is a possibility that is achievable. Ababalozi abo niko baboli wakobekomokia asemiremo yabo kirabare chinze chesiko nabo igokweneke kubwatira no kuyagwense ya Kenya ne chinze chinde. It is a solemn calling that demands discipline, judgment, and fidelity, especially to the national interest of Kenya. As it is expected that with great privilege comes great responsibility. You will be Kenya's representatives in different capitals around the world, and you are expected to steadfastly safeguard our national interest and also foster strong, mutually beneficial relations with friendly nations in pursuit of our foreign. Chumuligeli tukoenda busio nande mubunge bwense Embakasi East Babu Wino nikobono so kiri nako saba balibale asense meli kiama kia ODM bali babwato burai na mono kunyaraka bakoenana oburai yobu seguchia asabara yabasaye kubwatekana na Babu Wino nigagotebe kiama kio nigogitagete kinyaraka bage konyora umuri umuye nabo igo chinguru chinya chiabasaye. People must come together
there must be an NDC that will ensure that storm is solved. That party should be handed over with an immediate effect, and you are looking at the party leader as we speak. Yes, we don't need to disrespect anybody, but it is our time. There's nothing wrong with Moses, but it is Joshua's time. Yes. That is it. So it is upon you to decide whether you want the weakest Joshua or the strongest Joshua. Whether you want a Joshua who is Moses' age mate, or older than Moses, or a Joshua who is younger than Moses. And that is what I can tell you. This is politics. We will play it as it comes because we are leaders who've been elected in this country. You saw the polls the other day, spoke very well. The poll stated clearly that Babu Owino should be the party leader at 33%, followed by my father, Honorable Dr. Oburu Odinga at 10%, followed by Gladys Wanga at 7%. And then the others shared 1%. So clearly, the people have spoken. Kwegure buna bataba Joshua na Aroro onalende chinguru batagete ne chinyi ande tali bagosorora ira niyo borayigo cha saba sai Wira niwe nchira nire zaki ngona gonte bara umugaka chinga kichia uchi abehire tigatoge ndega igatorarigeli bari basoira somurubelio tatigerete nyegenete twatigerete ninyorete sinatigerete lakini utaragenda se gusoma ujumbe rero maiterero kwa mochera nche kwa mochera Innocent nche na kwa mochera nanyoranga na soire ngoroime nche na mocha itkolia rero watebanga iye tichi gatatu Jumatano atukama lietande tayo matukande tayo pi lakini yetande rolo ilimo koro wakanda WCW no likanda Wednesday likoro ku Wednesday Women Crash Wednesday okay. WC ngaikwaira eli nalikuwa naliri mapema kwa nyotaracha Vincent Mugute igagateba kurwa matongo bukera ya itoni kondani Indoje Benjamin umwana Thomas abataba watching live from Ubasi ataba kwa kolegeli kurwa sakuru ngabo igesa with my wife Damakli kwamboka pamoja na watoi Lewis Hanson and Gianna my dad Kambaga na Nyabuto Mamu Paris Ango Gigi na Auntie Ruth boy go atabanga Bro Hebston Moses na Onyancha my sister Karo anawatakia asubuhi njema Nindoche gaiga Hilary Musyoka kurwa chinsemo cha Kangemi agoteba goika chinsemo cha Liomanga bwakire bya Ambassador Verad Omolia Taya agoteba kurwa Nyakeyo agoteba good morning umugaka kiragita agoteba watching Keverson Nsongo kurwa chinsemo chiri cha Lanet Nakuru good morning mbya mwana so saime yo morobeli Nindoche Salomo Nyoni good morning kurwa chinsemo cha Boigesa village kiongeti pamoja umochokoro bwa libiriri ya baba na yarangoteba lengano alime yo borobeli kuruchinsemo cha Bobembe bwakire bya inde imeyen Soko TV ataba gwika chinsa inye cha mambyo mbiyamano Godfrey Yongeli kurwa chinsa mo chiri cha Rwaya ataba gwakire buyamwensi Soko TV watching live kurwa lia chinsa mo cha Rwaya ninje Godfrey Agari Ongeli mbiyamano mwana minto ndo cho musoliwe suga ya ataba watching live kuru chinsa mo cha Nakuru City Salam Club nero irandirega Beatrice Kiyondi aka Gesare watching live from Suneka City mbiyamano Suneka yabere city yakora na wanyene chindege nchiche chikchake kogendororo ndo chinkibate beteki achake goroso batagete mbachi toro na roche bachakire uge survey barorenge getie kirende gya chakire gotwara chindege chikogendoro Linet Mokogoti Bobiero agoteba good morning kuruta wala mihango watching live mbiyamono Honorable Victor Mondo no agoteba lichinsemo chiri cha Kilimani agoteba goika hoteli ya Abuga numa hoteli ya Abuga Severete village asagoteba mwa Bomondo family bategerere bya kabisa na my lovely Sharon Victor 6 yakeroma takobeke kerumiga agobeka nga Sharon Victor 6 Joshua Mbuya Trimba Rispa Gwaro Anthony Ragoli Surambaya Rosafi Rogers Nyariki Rose Michiemo Del Monte Venus
Sang'anyi, Sheila Kemunto, Honorable Ndie Kimang'ang'a, Omosoliwe Gesusu, Grace Umbat, Honorable Fred Oseko, Honorable Engenangeni ya Grace, Kaleni Osinde, Simba ya Kiamu kama Masomio Sano, Comedy, Boigo Stella Makoli Umutangi, Nindo Chega Eriki Osoro, Kurwa Chinsemo cha Kiumbu, Agoteba Nere Noale, Kurwa Ase Chinsemechio, Liabo Soboli, Bwakirebuya, Nindo Che Eli Muache Alivio, Nero Nyarekoba, Kagoika, Abumbali Bali Asensemeli ya Facebook, na Nyarekoba, Nkoligeli ya Semambia Bono, Paso ila Sumurubili Diana, Nta Itoligeli Yonye SMS, Kiaroro, Tugendo Mutimukumusini Tuila, Neto So Asensemo Eji Gazeti, Litoro Lenki Kegendete, Sama Gazeti, Semambia Bono, Mwancho Muligeli, Togote Meganeroro. Egando chao tebadiana na Innocent bwa kirabo, kirandense ke yo Musuriwe Susu, na bayigondo chekorwa tasho twabokiribia. Twasoire meyen sokoti bwa kire hene ya itobuna butambe Twensi Dennis Kukupae abegokurwa Kasarani maji mazuri aote bambaka Nyamache maji mazuri Seito onere Alex Ogete ngiti twabokiribia amona my wife Eda Mora na abana Joy Adrian na Lilian Nilani amashabiki yonsi yansoko na abaganiriye ritskoligia na mbarikiwe Dennis Kukupae kurwa Tasha no Musuriwe Sukurwa na Kuru. Good morning guys. Musuriwe Su mwakwani wana Dennis Kukupae kurwa Tasha. Na Mwalimu Charles Luange message ingo yibwatinde sinayo Ngagite yarenge WhatsApp na morora oro nabegete team ya yagali agoteba tuko live ni Mwalimu Charles Luanga with my wife Jacqueline Kwamboka from Nyamira County Kenyerere basement agoteba tuned in and ndochega igabegete gutwa ye Queen Wednesday ndochega iga Weldon Nyaore Sylvia Mora Levi Kwamboka Rafael Misuko na Jacqueline Kwamboka na wanyara kwa bako bekirwe gutwa Semambia Bono Mwancho Muligeli tagete togendo muti mukoto koirana nikotoka so asense moye Gazeti. Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi Magega ya televishoni ya Nsoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyali bagari ya bene liyokuralia asegete senike asoliguri liyakibusani tulikere gose twakresi migwitere namba yaito yobonchuria 0788666662 Obulimira bwisiro yobunda bwense kulenge talinchira ndensura kurobulimi obiyoke enyoreri bagari ya bene kwa egwa megelyo chisemi nobosemya egero yobulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ngombe bune yengiya Gale konyana eyisimegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere cyamuragoba wika chinsa isato asomuro bere oberemi nobotugi ekero turesemya mange kuri asaberemi chini ngoro kwa petrol machine asomuro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV Oboroso Bumugusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi
Tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground, na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Isena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Omwancho mulire Bwensoko TV igetasen Bwensoko TV ni bwatira senge chao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusi na isiko yagusi to kubika tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda Bwensi korwa se bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwa county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Emode korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaya ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili tini gongor ko petuel machin na nyora netrobin Bwensoko TV oboroso bomogusi Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusia Electronics nintwe lichibuli yao. Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibetiri, solar panels, electronic gas cookers, egati ijebine. Ntubwata phone accessories na boigo ntolene chibundi chikorosi bintu tokonya ninchuwenyo spare part chie chinguru Sungusia Electronics boigo nkoros tole chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega au tuline sabyo kole talentambe gucha kuligie byombo bunebi tutarira somo choke birigo nabo iga somo Nyamira gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Eye Bwensoko TV oboroso bumugusi. Urigili nande twiranire gaiga Bwensoko TV umurubili Bwensoko bwakire chetire chitaka 12 mayiga yenseyamo asema mbia bono togoso asensemo y'ikigazeti yosoko bwo kwane igomba te gazeti ya The Standard nero guchiko banku muri kirase mambiye nabote biningi keroro lyunyara ko bagukwemanye Diana nero nabwate gazeti yaye tigakoroke eyu bwata soko boko kwaye Mwanjito murigeria yane abotame The Daily Nation ero bwata soko boko kwane na ninjwa gusemia mange nyari to gotebana Mwancho murigeri kera Diana agatebirie gazeti ya bwata kwaye ntagete tuchake kuligerera iki gazeti ekingi kigo kwa nasema mbi abone gazeti ya The Daily Nation ngo kwanerere cat and mouse game abunese kurwa sense ya Buganda kubwatekana na yali yararekanira so mtandao astoroche Bobi Wine no mwana murai bwense ya Uganda muhozi uyundandole ase kitengo kilikiaba na jeshi esbagenda tekona kumnyokani ase chinkwana na kulikira na message kiri kikorekana chigoturubani na koleto buoba aigati yabo ase twaruche muhozi agateba ngani gabwate erangenene sana koranga unyare koba gakumukora murayo yubwe kiama kia NUP okurunga Bobi Wine nere anyare koba gateba nganigo boni gagendete kukobo erubugima bwaye na kolete chinkwana ne ketasenia kemo kia Al Jazeera asana monanya tukoba gateba nga nigatama kulende tamanyetinga ubugima bwaye ngaki borachikoba bokogenda mwancho murigeli togoswase gazeti ya Mwananchi togoswase gazeti ya Mwananchi gote Mutei na siri ya uasi Chadema ide gazeti kurwa sense ya Tanzania na boigo nindoche ase gazeti ya Business Daily ngo kwa nerere KRA locks e-teams locations in 30 billion fraud crackdown muna bagalo tebe kiombe kilyo kurusie bango kyanyara ko bagego sieka chi machine kiri cyo gwakanera
ibango cia e-teams chiri bagoteba ase chinsemo chibagale goteba chikali kubwatanigwa n'obukurumi ubukorenganirwa ase chibes chigurunga jibilioni 30 igona bokonyara kabago gwesomera orose gazeti y'omwanchu muri nane mono nande omwanchu muri nabo konyara kaba nande gukorigereria se chigazeti chinde sengendete korigereria buna chigendete gokorokia mono mwanchu muri nagatebye gazeti ya nembwatega ya The Standard ige kali kubolia libolinga Wetangula niganyara ko bagakubolirwa amabolio kubwatekana na kili gotebekana ogosira kwa moyo kabiro mu bungo lugari Cyrus Jirongo abwasiboni gagwetani abante 200 banyara ko bakunenkiwa n'abanyanyimbo ekerabono iga egati yabo ale omu nogelibwe bungene na Moses Wetangula barolekanete chinga kichomo elio konya Cyrus Jirongo atarachiko bagagusiribwa mabwa ya maswali nalega igosama buli nalega iga ali atakire ko bagakwira ni gwegati yabo mwanchu muri gilini bagatebanga nigo batagete komanya ninki keirete gosenga ki jironganya ko bagagotoka asenseme ya Naivasha na mabolio ara senseme y'umwanchu muri gilini nandira bokonyara ko bagona kuri gilini kigazeti echiorore nga ningi kelikeroro nindo chegazeti ya Business Day entate kuri gilini gazeti ya The People Daily ndole ninki kelikeroro semambi ya bono mwanchu muligeli se gazeti ya The People Daily nero ngendete chimashini echingocha chiri chiarango mwanchu muligeli chinga kichinde tigandara ligerelia ndole ninki kerororo se gazeti ya People Daily gwira nane ngotebyo mwanchu muligeli kolendete turachaka turaranga nkichiko bachigo kwana ngo chakira ne gazeti ya The Standard buna nagotebya na maboli aroro asiboni gawetangula uyoro monogeli bwe bungene na nyara ko bagago ikigubusyo na era nyara ko bagakwiraneli kelige gotebekana asuko sira kwa Cyrus Jirongo yo nyara ko bagosira sumubwaso kano asabana siasa bali balenga basani baye bagendrete kubuli ya maboli ya mange na ni bateba bali barolekanete chinga kichomo alicha na Cyrus Jirongo ni gobona banyara ko babakubuligwa iga amaboli atakire ko bagakwiraneli gumwanchu muri ne limoli yabondiringa nga Cyrus Jirongo yanyorete ase chinsemo chiri cha Naivasha boigonga ki Cyrus Jirongo ale ko bagakwirundi yabweka mwanchu muri lirinde bakubulinga ababiriye balenge asegali kurunga Climax bus iyanyarta ko bage kubwatanirwa asumu basukaneyo setogote bigunga omontere bolyo nyarta ko bagwesoke nagoteba nigegali ya chitakanyoro yetumire ku rubosi bwaya naboyego bakubolinga ningiye ko arachi airbag chiri cyabekire segali ya Cyrus Jirongo Mercedes Benz chiangete ko bachi chitumeka se chinga kecho na egento kende bakubolingelinga ngiye ko arachingoma chia Cyrus Jirongo mwancho muligeli chitaliko bwatekana na keli bagateba nga egali yubuna yanyartukaba gekobwatanirwa asumu basukano yumugano yu nigo mwancho muligeli ogendeta sepeji yakane kerango nyaraka banko ina noro iliyo nyaraka banko gotebinga ningi keli gotebekana asbagale goteba bante 25 nigo baba nyaraka bago ikigubusyo na ko nyaraka babonsi bakuboligwa amaboli gati yabo buna nagotebi no mo speaker go somonogeli bwe bungene na Moses Wetangula asiboyigo mwancho muligeli ya maboli ya inagotebi agendrete abanigo bali bagotebekana barolekanite chinga kichomo eli abana siasa bange nigo bagateba kubwatekana na barabuo nigo bagateba nige korolekana Cyrus Jirongo nyartuko bagago itwa kulende abanyanyimbo nigo batebire no mubasokano olengo olio kawaida nindo chega iga egati yebyombe bibiri byanyarako babikobe kubosyo eli binyarako babikoligerelia mubasokano yo na Cyrus Jirongo buna asirete ubumabwaye buna banyarako bakobe kwa nolio tenete ekyombekeliya DCI Mohamed Amin niganyarako bagakwana na ekyombekeliye kurunga homicide investigations nabo igokeliye ko dekorunga bureau investigation bureau ikenyarako bagekoligerelia ngankikirete kulende nonya nabo nigamba bolye no gutege na kotayo rumwancho muligereli egati yabo gaiga bali bataraige na mwancho muligereli na omotakano kurukwa Lenawi Petet nabo igo musubati gose munyarokoye Jirongo nero kurunga Sonia Rebman Malala nigo bano bonsi pibanyarako bago kuboligwa mwancho muligereli bakobolinga ababiri bali balinga segali inga ibale mugano yole sepeji yakane nabo kunyarako bakugwesomera na kumanyanga ninkikeroro Monchito Muligeria aigambwa to mugano bugo ichania lakini nende no mugano wokene ase ababwatani bae Paul Mackenzie bagoteba aliabete gagokorekana ase chinsemo chiria chasha kaora aigani mbwate omugako kurukwa Emos Amenya nigakwerera omuganoe
buna betega kurwa chinsemo chiabo asaibole tu agacha somo cyo Nairobi agachaka okoro bonchorere bwae bakalitukanya letega kungainwa ngomugondo noro kale koni wa chinsemo chia chinsemo chicha kahora ase abetega kweno manchito muriria aigano nganchire ngote bigoro mugano OEPG ya gatata gazeti ya Daily Nation ase gukwanira igoro ya Enos Amanya oyo oigetuwe tuwe kigambero kabaka gotebe kene asa goteba ng'anigo Mackenzie abwata ereniga abwata abana batano na babere abana 7 nabwo amenyete na barubuga igase county ya Nairobi somo tinyo November 2020 nigakwerera bunanya tigako gako ikirana gasomo cyo Nairobi mwanchito murigeria kolende David Amanya igawali gokora obonchoreria bogo kobogolia etagatagatante betagataga gose egarbage akaba gakunyora chibesi chinyinge na wetirase okoga chibesi chaibya akaba gakogora omugonda sichinsemo chia Kasarani keragoro omugondo yu akaba gakomenya ne amati yaye kolende omopastor yomo akaba gakomotebyanga ya mugondo noro koni wasichinsemo cha Shakahora akaba gagutuma gakonyo mugondo yo ekonyagurira igasomo cyo Nairobi chiribu chimi chiribu cyo ndo chikega chire 700,000 akaba gakobwato kachibese egichire chiribu chimi MAM gochiase Mackenzie kyara nero likonyo mugondo na oyo mongainete nigale korokwa omopastor yo mongainete ngomugondo koni wole nere nigalenge omobwatani oyo Mackenzie lakini Enos Amanya tamanyitinga no mubwatani oye akabaga konye mugondo yakagenda sisemo shire cha Mackenzie chibesinde akamotomera omopastor yo abega kumagachire cyarenge 100,000 anchito murigerie keroka gala sisemo ya Mackenzie only mugondo oye niga moboliti mugondo kwale konga yole na yo Mackenzie akamotebinga mugondo ngo kwande lakini nigo aganyete umugondo yo ayorore tachiko yenyora abantu agote babarenga orati semicho nigo barenge more than 1,000 just semicho abo barenge komokorera nyasaye mirimo according na Mackenzie no monene bare komokorera mirimo kolende abantu monchito murigeria tiangote bigati abantu bali basirite amagimabo nigo barenge 450 negati abali bamenyetega gubaka babago siria magimabo ko itane gotaragera bagote banga nigo bali kwingata eriyo banyare bakumoikiro monene bakaba bakwingata kulende abantu abo barenge chiminye na 50 bagasiria magimabo na iganige gukwanira igoro yobogimabo libwarenga chinsemo chiria buna abantu abange babete bagutumia chibese chiabo asinsemo chiria cheshakahora ngatukomenya gwanga chifamily chinyinge no ene simimba nchire waka ekero gwa ikirega ya somo gondolio nigo batebwanga aigano abantu bakomenya kwa tebwanga agache nyomba gaiga abange baba bakaba bagoserigwa ekero abanyene bo mugondo bagachire babaseri nandi bagenda se omusitu oyu nandi bagacha bakagendera komenya kurende enosera nigo akokwana gako regret tante bo regret kiagera nigo abetega kurwa somo cyo Nairobi konya chakiro bomenye bwaye bya ka somo cyo Mombasa asasireti abana bubaye nabigo mu rugyoye aigaba ono niga gukwaniriria abantu bagwetira kolende egento kego ichane mono kelinga abantu abange nigo bacheta chinsemo chire cha Mackenzie benyorero bomenyo bakaba bagutuma chibesi cyabo banyora marimo banyare bakwagacha nabange babo bakaba bagotebwanga bono marimo tayo nigo togo chaka kubaba bwatani to chake komo chiro munguru nabange abo babo bakanyara bagosiria magimabe kiagari bari kwangata mwanjito mugina bwo somero mugano yo se gazeti ya Daily Nation page ya gatatoro n'abantu basete magimabo nabigobu na Enos ngara agukwanira umugano yo mwancho muligeri gaiga se page ya kabere ya gazeti ya The Standard ngo kwana bale igoro ya yorocheli yarorekane ta sense moya mukuru kero abanyanyimbo bari kuminyokani n'abamenyi benseme yo kubwatekana no gutagorwa kwebibanda ase chinseme cyobire mbarabareye kibara umwancho muligeri kigo sa senseme ya mukuru niyo tebekana litukolie igoro nigo yarengo kuminyokani okogoro kwana gonkonye ekera abamenyi benseme yo banyartuko baba kuminyokani na abanyanyimbabu bari ko babachete ne bulldozer yereko bage kuyelia ebibanda bira senseme yetinge yekera ya urugatoro nigo bateba nigo yanyartuko bage koralia ebibande bingi na itetoro Diana na roche byagure nindo chegaiga mungwana yo mwasilieta
Kale Babuga konyoro mumenyia sense ya mukuru niga kolera batebanga nonye ni kinyumba kinde cyo bomenya abantu bandi bamenyete nigo cia salitigwe batebanga nkige kogera abanyenyimba bakoraiga nande liboli ndirega igando kibagatebanga ngiye kogera abanyanyimbo bagokoraya nabo igas bakare batebanga ngiye kogera bagokorera abamenyi b'ikisemecho ko bakora buna abantu bali abasalia bose bali bakorukwa abasalia bo Morembe abana ba Kenya nigo babwenete ko bagokonywa ina mangana ruetwe no mugabana bwe county ya Nairobi omuske Johnson Sakaja mwancho muligeli nigo batebanga ebibande binke nigo byarali gwase kinsemecho sekeli bagendete gotebanga bagataite kororanga inchira bakonyara ko bakororanga banyara ko bakwaga cha kinyumba chindonga sense meyo chintaite goteba iga no gwetera sense ya Mombasa Road kira negitasa kuru Kobil nabona roche ibande bimbiralire tinta getiko beka my reservations lakini no bisaliri egento nkirigia chire Nairobi ya tendency yenye sana bibanda bikoralirwa kwa makonyore binde byachire bikwaga chubya gachua bya kuchirangi chikoro kia marieta gete kwanyoranga abantu bono bachira banga tebasako bana boigo yakogera nabondo chabange nigo bono abantu chinyumba chiabo chiyeiri kerbono gwasoire mukurume lakini aba mnogo soaga igaimara gutirimbo kali naro chinga ebibanda mbiye iria sense mejo igo mwanchumuligire nabo gwesomera na koranga nga ninki kireire igoro nyigwete yari ko bage kuminyokani titiaga cia marigaria nigare nkoro yukurusia ya negetoro nyolense ya tegereire na ninje nari gwete highway tinso tiguchi mukuru mate na tete highway igaiga munogo so Northern Airport Road nsali nabona arigerete ngaroranga mungwana arali ugochora oni chianga bangwana mbarali bakono ine chinye ni abasubati mbarali andaka uno nandi tocha twinyolera mama mboga ngagitenga abantu bali babwate ibanda ukweligeli bali abangi babona babo bagusaba efisi bagoteba bakitokonya okay kagite serikali nero niganirie ekolengana okay mwancho muligeli nabo gwesomera umugano uyu nigo bakare goteba sense mu ekisemi ebitabu nigo bibolete byogosoma boigo mwancho muligeli kera abana be grade 10 bagendete kogenda somuli oli okorokunga o grade 10 ubwate chi pathway yes bakanda basoma chi science chiri chiabo chikorunga STEM science technology na mathematics nero mwancho muri nero nabo igo bali bakogenda as social sciences na bali bakogenda as sports and creative arts nigo bakare goteba ngabone wizara nigo yabikiru maisokera abana abangi bagendete kwira ne school nonyana bese bakare goteba nga ebitabu byo gosoma nigo bibolite nigo bono iga kubwatekana ne gazeti yabateba babere bakubwatia nigo taka kumanyanga nga yebitabu iberete nonyana bayekere serikali agendete kominyoka na koligelinga abana banyareka bakoira na seji school chirichi ya grade 10 semia na kilibaga tabona iga nigo abayiboli bagendete gwetera emechande gati ebitabu biribolete nigo bateba emere mobuna elia ICT bitabo byabo mbirarorekana buya egitabu ge ibye English mbiroro biro batabiro byarorekanire na boigo French terarorekana bagateba nga chi bookshop chinde nigo chigoteba chibugate ebitabu ebike eke mobile tete gazeti ya The Standard bagateba nigo baumerete ebitabu biremia ya 50 nomo igekera bibolete umanye ne ligo liri yachirigo maine bakare gateba wonigo mwancho muligeli gati jiskuru chinyinge nigo chigendete kona kubolia abateneli bejiskuru ainse yekiombe kyabwe kurunga Kenya Secondary Schools Heads Association ekurunga kesha ketenere no munyakirogo Willy Kuria nigo wano Kenya rekoba yekurwa okogosera ligosekia rulekoko gochia asbali bako nyarako bako nebitaba nyarako bako biene na sechinga kichibwenerete ekera abana ba grade 10 banyarako bako ikase chiskuru mwancho muligeli nabo kunyarako bako gwesomera ase gazeti ya The Standard page ya gatatu nyarako bako kumanya mu pastor yomo ase page ya kabiri gazeti ya The Standard ngo kwanerwa lenga kyanyara koba kagosibwe myaka 10 mayega yogo kagerwa ko moita omwanchi oyo monginoya chingdi tukoli ale kurunga lia Valentine's Day igoro calendar ya begetuga igabisi maite tubwateli electronic eligoita se screen wana toilette tulie karatasi because kwanya tonalite go scroll igatwaligerelia muntu mutanga nigete se calendar ino ale se room eyo lakini tali to ikarastese setinere gagendete kuligerelia kamera okurukunga kotebi nubwata 10 bob Dr. Zack nimbate siringeyemo
chietaga agasaku li tariki 14 kama tebiechi kijana utakuwa umesota hii Nairobi. What about tarehe 14? Tarehe 14 Mutienyo 15. Sasa kitago sota pitariki hicho. Tarehe 14 Mutienyo 15. 15. Ose Mutienyo kabiri no 15. Bono Steven Nderitu bwe myaka 50 nebere nigo bona nyare ko bagagusibwe gesibukie myaka 10 asakagere ko muito mwancho yo munginoye bagatebe magoroba yelitukolia Valentine's Day myaka 2 ya etire liko bachitariki 14 Mutienyo kabiri kiro mwaka Nderitu niga agatebe kana amanyekanete buno mu pastor nabo igo agateba nigare umuntu bwe kanisa asekeli bagateba niga iteto munginoye bwe myaka 42 sanyar tukabaga kumuita esekyo kyomoro na kumwaka enyunda so mutuaye na kanyara kabaga kumusugumu munginoye na konyara kabaga kumuitere niga muiterete asensemo libakoroselie ndagire kurugunga kitchen nigo umwana obo gw'imyaka 15 arairekera isale gokorege korwekyo mangana ya niganya tukabaga gotebwa seke gambere kemo asensemelia nakuru asebo igo muna chebina okurunga Samuel Muhonji anyara tukabateba nganderitu niga muiteto munginoya na nigo bono mwancho muligirili banyara kabaga gotebanga niga chikobaga gusibwa emyaka 10 nabo konyara kabaga kogwesomero muganuju ase gazeti ya The Standard 70 years igekera iteto mungino yagabwate myaka 50 nomo ne 68 years. Igo bono mwanchu muligili nabo kunyara kabo gwesomero mungano yo. Ayana na rurabu. No gintu gyo kumisana lakini nagotebya Valentine's Day yakaba chitariki 14 Mutinyo 15. Kebati bwanchira. Lakini nchena zaki twatebirenga ne chitariki 14 Omutinyo kabiri. Nande Innocent nyo gukaro Mutinyo 5. 15. 15. Rero kwabo mukora seseti. Mutinyo itoyo. Manjito murgiria katogo kwanira Kisemi aiga ase gazeti ya The Nation page ya 5 na kabiri nige gukwanira omuwaziri w'Kisemi Julius Ogamba ka gukwanira igoro ya matemwa yabeteka gusoko mwaka wa 2025 kule niga gukwanira eskuru hose chinsemo cha Turkana asabotebanga aboroki wabange tibaranyara bakwikirana eskuru nabigukura chinsemo cha Mandera niga gutebanga 95% yaboroki wabanyale bagwikasi chiskuru necho skuru ichinde kurwa count at least 50% 55% banyale bagwikirana eskuru na wikira boniga aboroki wabonsi banyale bagwikasi chiskuru niga bale 831,000 asabana banyatwa bakora matemo barenge 1.13 million abanyatwa wikaransira matemwali KGCA njito Mulgeria aigonigo bagotebanga aboroki wabatigarite negati abali bataranyara bakonyoro bokonyi nigo bali 280,000 lakini bono ntwara ase omugano twasoma kurwa segeta Sengeito nigo bono eserikali yabikira abagambi nabakonyi babagambi abukwenekia munangweta bali binyoro enyumba si nyumba ikegara barubumbo bwatubumanyi bwana abantu bamenyete banyare bakorora omwana uri otigarira si nyumba utabwatini bwe kumuira ase skuru banyare bakomokonya twakubona nayo no mwanchito Mulgeria ekara konyora abana bunabo enekibona banyorora bokonyi iri banyare bagwikirana ase skuru nigati yali bagusanga gaiga gazeti ya The Nation page ya 5 na kabere buna abana bagende twikirana ase skuru ande kweguringa ebitabu uno mtu Innocent Aotebia agasiti bego kwanira igoro gya ebitabu iribiko bwatko kuchasi skuru hasiba batebanga nigo birebike mono no ena skuru chine chirabinyora lakini omanyenga ekero togotebe ebitabu birebike chi bookshop ukonyoranga edemand ya chirigoro ne demand ekerere igoro mwanchito Mulgeria rigori naro lya chire guchanda abayiboli na borokia skuru kolende nabo wesomero mugano yo gazeti ya The Nation nabo gazeti ye page ya 5 na kabere ukwanirere igoro ya borokia bali bagokora amatemo akoro kwanga sign language abarabuo nigo bakwe murongane aho bali 4162 asiba botebanga amatemo yabaga ko bali list nigo babete bagotigwa isiko asabange babo bono bagotebanga ati bamanyeti buna bagochya gukora ikiyagara abange babo nigo batayite bachigokora omulimo yokoro kwanga Kenya certificate Kenya sign language manjito Mulgarian Kenya sign language asibabiri bakoreta matemo KCSE bange bakwimurungani ngo batigete skono enekera matemo ariko bali list
the sign language siabeteke gukwanirwa kuronde kiro chegaiga wasiri wose wizara yikisemiriga gotebanga abange baboti bakolete omulimo yo asikinsemo kiria kia primary gose amatemwalia KCP bakaba bakoyakora ase amatemwalia KCSE kolende nero yarentire omuchando mwanchito murigeri abange bava goteba karanga tibabwati muchando oyaring impairment tibabwati muchando bwo taigwa narabono ile tito muchando kolende bagendete gusansura muchando yo barorenga kyaboro kiwa bakoleta amatemo abuyo baranyare bagokonywa nabayikuru gazeti ya Daily Nation asense media yekisemi Oncho muligelie page ya gatatu ya gazeti ya The Standard sibakale gateba bono mo Senator Mandago nando yo kabiro mugabana wensemo ya wazinigishu negati ya bali bono bachikoba bakoganya enachi chikobage kuri guchitaliki 15 ne mu mutinyu kabire kubwatekana neki nakili bakobwate nigwa kyogotebanga nigo banyartukoba bako ibira abantu batagete kogenda asense ya Vinland guchikoba bagasoma asama somabo asibono iga olio tenete gosogo sukeki nakyabo bosio sense meli yokoba sore kuruga prosecution yanyari ko bagotebanga nigo yasikire ekinekyo asbagoteba gwitanie bilioni ya menu guteye muniga gotebekana yanyarite ko bagikurusigwa kurwa saba iboli nabana abo batakire kuirwa sensemeli ya Vinland gukikoba bagosoma nige kineke ganyerere gukikoba gikurwegwa asenachi asekegambero kilia Kiagoro na nigo chikoba gekurugwa no monachebi no kurunga Peter Ndege oyo takere go chikoba gakuruchinga ki arabe gakurwa enachiyu anamono gwatekana neki nekyo kyagotebekana kia Mandago naboigo na balia bande banyaltuka bagosoerwe gati abo bali basoerere no Senator Boniga oyo kurunga Jackson Mandago Joshua Lelei naboigo Mesha Krono ababeire bakuikibwa bosio bwekegambero mwancho muligiriri niga abantu gwetanie 135 batatu bagotebekana banyaltuka bakurwa borori bwabo ngakibanyaltuka bakuruchi bese ili abana banyaltuka bakuiruchi nsemo chia Vinland ni chinse chinde uchiko bakonyora ama aigeliyo gose gochikoba gosoma abandu bachikuligeli uchigasi wetani abantemia ya moni watebekana banyaltuka bakurwa enibo yabo asomurubili into aroche ngakie ya modayana chinsa se chikorutwa bagateba buna bayiberetwe kuna yarenge igento kialengi yo kumira kini bono batebanga nsemeli yo gosoire kina ikurunga prosecution ya tebirera bono ya secret file kikinekyo togosoe page ya gatano kabere se gazeti ya The Standard mwancho muligeli tokalikoba to kwanera igoro yekyombe kose kiumbe gelikia abanyanyimbo gya prisons ko sabasigali bali becera bono nigo keko nakero kikebekire maiso kubwatekana ne commission yeliye kurugunga administrative justice na ndige kekubwatera ne kiumbe geliye kurugunga ombudsman ni bagateba nseme ya abanyabasigali abanyanyimbo becera abanke nigo babeire bako bwata kibese kurwa saba Kenya bako ligemere munga bachiko bako balika senseme yo igaiga nindo chama akyaberega gwakanwa eliya kiriye iselirure nejiribu chim emerongo kyanda 90,000 eliya kiriye goro lirure ne milioni 3 abanke nigo bole bogatagati bwelibu emia ya 34 wikira chi milioni 3 mwancho muligeli asbakale goteba bono iga nigo bakale goteba abande banyare ko babakoire ni kibese cyo abande banyare ko bakurwa bako bagwanchirana amamo chabo oyo moni ganchirane tenga naye tu chisiringi chiribu chimisano 352 870,000 nigo mwancho muligeli bono nigo babekira maiso asbakale gotebekana nga nigo bono obukurumyo bubwabere bo korekana asabantu bakale koteba nga to amaki to bali kemeremo nagaiga bakale koteba nga kuchakera abasigali go sabanyanyimbo bali bekera ngo gyo ba constable kuikera abanene babo nigo bwataniri na obukurumyo bu mwancho muligirira bo wesomera na kumanya ngaki orboti urwasogeti guno munyakiro go bw'ikiumbe kiuge kurunga a commission yo kuligirira administrative justice nabo igoge kubwatera no ombudsman inseyo munyakiro go bo kurunga Dulo Charles ngibege toroboti rwabo gaiga timati go sechia omontonde muna togendete gosoma bono mambi nabura nyore nari kirire chiayo yamaene naro chia kirire
agendete kona kuburi ngaba minto na tebeti kumwana nguli kware kotarikwa tugocha gazeti ya The Daily Nation page ya gatano na limongo kwanerere igoro ya Safaricom Kenya Pipeline oboni bwabo ngakibuga bekirwa maiso na ndega iga yundo chobekire gaiga no mubungo kiharu ndindi nyoro yo kale goteba ngabono ni garure birengera byaya ekeranya tukabaga ikabosyo bwe committee yo kurigera lichibese nemerobeli ya serikali na kurigera lino na makabeso asanya ariko baga okwananga murobeli bwoko we chinseme chiche serikali gosechi shares chia Safaricom konigwa nabo ige company ya Kenya Pipeline kobekwa ase chiro yo konigwa ile serikali nyana kobe konyora chibesa nigate birenga bali bagendete ko kwana chinkwana cyo konyoranga banyaro ka bakonia chinseme chia Safaricom na KBA Kenya Pipeline Company abange nigo bakale kogenda bakora chingwana no boni obu batabuga ati contract gosechi konda batabuga ati ogwanchirwa kurwa ase serikali nabo igo bagakora oboni obo asenchiririe gotebekana ya obo bisio banana sana aiga nkwane endo chega iga omunyakirogoyo moga igo kurukunga kofe ke yuru muliki kurunga Steven Mutoro agateba Safaricom teli company ya kawaida gochia saba Kenya ne company nene asense ya Kenya na nibo igo ne company nene ekonyara kabage go konyo kurutama na asense ya Kenya no namono kubwata nigone service yabo ya M-Pesa nabo igo nonyo no gwakana ebanko nige kurwa asenchira yirengidonge kulende kilibata banga aba Kenya batakire kuba bakumanya sobwene soma umanye amangana ale gazeti ya The Standard page ya gatano na limo iliyo nyara kuba gukumanyanga na kire toko ira na kurwa somo tumukomo nchomuliro lili nkomanyanga kibono abagaka ne amate banyara kuba babo sialerale ngaliyo manandire gati ya Oburu Odinga na omwana Raila Odinga kurunga Winnie siasa ya ODM nanjini ngote yo mwanchito murigire mugano ino ligaiga hakine no mugano yo minto Innocent asomire kurwa gazeti ya The Standard yo kwanira igoro yechia cha Safaricom yari ukwanira igoro ndo chigaiga ndi ni nyoro nabo gwesomera chinkwana chaye asatebringa nige kobekensi ya Kenya series kinekera kwanira igoro ya KPLC boigo nigatebetenga bararigeria aba Kenya mwanchito murigiria sauria kwano mugano yo nabo gwesomera gazeti ya The Daily Nation page ya gatano na gatatu. Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli bwoko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagire Nensoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba yabanyandwariro Oboroso bumugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi urege koro kyo mugusi wetro murobiryo bwige koro yeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere nabo igabamwe nabanyika eligo kwanero kwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbe Nensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nensoko TV oboroso bumugusi Yegoro yeito imeye Nensoko Nensoko Yegoro yeito imeye Nensoko Nensoko ibyengia yakire ngumanga bunalero Nensoko Kera majinga tara Ketoni ya nyamira na rena shauri sangwe Ngararo moijano Murigeri bwe Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 11 chamoro weekend yemo ya butuko kwakorire mirimo yawe yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita sekero urete merondo kwagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyo chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to ameriria Bakalia omotoja kabwatwa Bakalia omotoja kabwatwa Amatukemeronge na gaika kabwatwa
onye kubwateri ibolio obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emiroberi yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'omuguse. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omuguse. Manjito murigeria na chikiongo tebya ngango chatorasi gazeti ya Today Nation togende ukwanira igoro ya abagaka bakuru kwanga Kawol clan kurwase chisemo chiria chia Kasiaya bona bagaka banigo bachire na ko mogikiria Wino Odinga na bayigo Junior Raila Junior Manjito murigeria antubaitenga wikira boniga chinkwana chiabo charabire kiraba umiranta chinsemo chia Kamkunji aigo mucho Nairobi na bayigo omoraiwe kyamekyo yore anko yabo kusema bro mwabaila Odinga Oburu Odinga nera gatwara okomera na negati abarai nababwata nibe kyameka chinsemo chia Kakamega kolende bono nigo abagaka bubage chiwe n'enchinkwana cha Wino Odinga asebatebirenga onyo muchande kororo banyale bakumirana banyale bagusansuro muchando yo nande banyale bakomoa masikani anko yabo Oburu Odinga neye maiga ya Wino Odinga kurwa chingwana cha sebetenga ntuna passengers na baba nerolenge omontereba ntunigo tuwalinge galime baba ningali ngomontereba nekero baba sira nigo bachagite ko imaki wabune lage chagatebanga bona abantu nigo bachite bakabwata lende enterebe kerera segali mene bwate steering wheel eyo oyo yebogoletio Manjito murigeria oyo koyerundi bone gali eyo no mwao nenchira ko barundia nigatebanga telingia Manjito murigeria saguli mugano yo rase gazeti ya The Standard tikoyo minto Innocent nera ra ikwanira ngoda batebi murigeria somere gazeti ya page ya amini gazeti ya The Standard osome page ya kane nabokunyara kwa bagokoranga ki abagakabu batagete gukanira arenga liumana ndiyo bine birengere bya siasa nande bagotebanga nige amateyo tikaleta sobuamo indo chege go mwakoyoma oyu bagotebo bwata masikani ya senseme yo kurugungo mondi nigo anyariko bagotebanga nigo bakoligeria amateyo bayarabune kiorokereri nabo igo mugakoyo munaro kurunga Kawol mondi nigo bakurwe egesa kugose nyumba tiganyero ke nyumba gekora gusinto bwate chinyumba kurunga Kawol igoro na igweteke batyo gatebe nyumba gosenereriye tigandara atigira abo umwancho muri nabo wesomera na kumanyanta gete kogenda gukira seke gambero aso mtata umuseneta bwensemo ya Busia nande woniganya ariko bagago ikabusyo bweke gambero bako bare na mushere nabo igono musubati yo mugurunga Nyakirario abo bagendete kwamireria obututukanu bure aso wagachubwe getange kiereri aswate serikali ya Kenya nigo bono iga na nili shirikali ya Kenya Railways basi nyiru koiraniria aso boikiranu igoro yetende ya rurwe gochikoba bakwaga getange kiereri igekogenda sensemo ya Liruta Lenana nabo igo ase Nkong abatebanga chibese chigotebekana jibilioni 10 chichiko bachikwaga cha ase ereli yorabeke gweta nigo bono mwanchu muri bate bachibwate obututukano nabo wesomera egatiye bintu biriye omtata bagonyara ko bakugani banyare ko bakwera ruase kegambero ninga ngaki banyare to bago kolinde kurukwa chinkwana jiri jigurunga public participation ng'abantu mbanyore tali bagago kwanera igoro ye ukwaga chibwege tange kyo igento gende gya kabere bagate banga
bali bayetwe kondarasi gosaba nyatenda bali bayetwe kondarasi nigo batebekana bayetwe asenjire botutukanu nabo igo besenjiri chia bege tukurwa se bunge nene amabolio na arega iga ngiye kogera railway yeyo eko bage kwagachwa asibakali gotebanga ekali gotumeka enibe kurunga development levy fund nabo igo kurigeri bale ase muchandolio rachikoba gotoka ase bintu bietana ina senseme nabo wesomera na kumanya museneto yo wali bosio bweke gambero nande mwancho muligero lito gocha bosiga iga ase gazeti ya page ya 5 ngo kwa nabale igoro ye company M3 emerongo kyanda kibekira maiso ekigendete kuligero ligunga kichikolikia abakenya na kubaira ase chinse chaisco chibi wizara ntwaroche ya abakoliye meremo EOBC iyo mwaton general nabo igo ekyombegia DCI na DPP nigo bono bire egati biri bigendete kuligereri wase chifile 15 cyanyare ko bakigo ikibosyo asomo DPP twaroche igoro umuwaziri wabakolia abale emeremo umusike Alfred Mutua watebe yamate yamonega chite n'ikibese kirichi alinge kuiraba Kenya chinse chisco igona bwe somera na kumanyanga ningikeli kegendrete senseme yumwanchu muligereri na ande kurwa senseme Eldoret abanyanyimbo nigo bagendrete kuligia omungwana oyomo oyo gotebekana ole oyo maso bali bakonyara kwa bako ngainireli na kuura abantu kibese ngango baira bali chinse chisco bakikoba bakonyora kibese mwanchu muligereri omungwana oyo kurunga Joseph Keino niga gotebekana niga beri gako egwa kibese asagale gotebanga nigo aligatia sabantu bali atega nko bali mirimo igo bona bukuligereria na koranga ningikere ase gazeti eyo ase page ya 5 abo sinagatebiri tokogenda busyo Diana Nerente Tara Soro manyago chango tebi meganire mengega iga sana ase gazeti ya The Standard igati yabo umucs bwekenye getweke magose getaseni kemo kyabanyanyimbo nere natebete ngo cyare kobwani umute akayobwani nere ninko sababu yachite koyobwanira batiga teba nyemirimo yabulira abantu batiga kobwani umute sinabonko bwania kera kwango seire ubururu korero mwanjito muri ya gazeti ya The Nation ino se nata itengo nyuri gentekemo aiga gazeti ya The Nation esa urinko yasoma no mugano nole ote bali goririe Kigali Kigali digoririe Kigali January January tulize genda toto sumbwa Diana tata konte binga mkure Bugatti okay sawa tumegelia ase gazeti ya The Nation page ya kane page ya 5 ni ukwanire igoro ryo kubwato kwa gwikibese gukia City County kurende kibese cyo kitaranyara kiko bwato kwa wono nigo abagabana kurwa City County au besokire na gukwanire gati yali bagwetera ase gati yabo tubwate no kigego mugavana bwe county ya Nyeri Mutaikahiga hasa gukwanire igoro yabakoriye mirimo bwe county bari bagokora obochenu boigo clinical officers negati yabali abagwakarune county serikali ya county batebrenga kwenda barumugiro bainanire notice batebanga tonye serikali ya county njito chikonyana chiko bakana abange babo bari guchikwirana asemere mu manchito muriera nigo wono wizara usetindebe oriotenete keganja gechibese aganiri kubwatoka John Mbadi nigaganiri kubwatoka kibese chigo cha county eri county nyare chiwe tenenera korende egati yabagabara nigo batebiringa nigo bakogenda chibengi banyara bagukora makabeso eri county kendere gosuka mutwe kaiga county anch kwaniro mwanchito muriera ne county chondo chenkirinyaga Nyeri eyo na otebiro mwanchito muriera na egati county Homa Bay no erendo chigaiga county ya Kisii na tema koligeria gusenero ni taranyore beseyo lakini no mwanjito murigira kwegure ngati kirabwatu kwa korene ngo kikire kubwatwa na John Mbadi ngagotebanga eretara kabesende onsuko cha county kegara bagabara nigo bagotebanga akubwatuka kibese ase atari kubwatrichi ko korendo tebirenga kubwati ali chiko ne kibese kitaranyara chiko bwatukwa iri anyare kago kibwatuka nere go cyase county mwanjito murigira nabo gwesomera se gazeti ya The Nation page ya karene page ya 5 kibase kire 68 billion kubwatuka ku Church County
Mwancho muligiri ase gazeti ya The Standard kera Diana gotebiri gore chibesa nindo chega iga umu AG goso umu teneri bwiri chiko gwe serikali mu Attorney General muswati ga iga Dorcas Odor bono ni gabekire maiso asanera takere koira ne linga kibanya atako baba koligia chi company chaba wakiri bene gose bali betenete private companies bagotebekana bakani wetani chi trillion isano ase ebina abagatebanga nigo batagete komanya nindo chega iga nigo bono bagatagete komanya nga serikali ne yancheire kolikia chi company chi abantu bene kunyara kwa gekubakonya kwegerera se ebina iga nande sebakale gotebanga mashirika ya serikali ose chinsemo chi serikali nigo bono chigotebekana chianyara kwa chigotumika gwetani chi trillion isano kwa merilie bina gati yabo bagale gotebanga mwanchu muligeli bagale gotebanga nigo bagateba kiumbe chi trillion isano ichi nicho murobeli ribo chikoba bakwagacha ekegancha kiligiye gotebekana kyo chikoba kwagacha chinchire cy'uburuso kiri mura yateba koira ANC ya Kenya sense meli ya Singapore bono nindo chega igo mu wakili ogurukunga Moses Kipegoi nigaigete bosio weke gambero nande kale no yo mwabogurunga Eric Gumbo aswagonyara kwa bako tenena kwa niaba ye wizara yekegancha giense na namono kumutenenera gose kumuwakirisha omwaziri wekegancha giense John Mbadi aswakale kwa bagotaka kwegerera igoro ye serikali umurobelio ebochi gutumika chi trillion 5 asogokora ama obwagachi bw'ichinsemo namono yekegancha gichi trillion 5 mwancho mulige linkeli umurayiwe nsateba yekobe kwa sensemo elikoranga abanyari kwa bakoranga inse ya Kenya nyari kwa yakonyora igente kurunga facelifting na kuyira oikatse chinse kiri kibwata magendera manane igona bogwe somera na kumanyanga ngaki ekine kikere na ande batagete kumanyanga abagwakili bali bakurukunga babene bukabanyane banyara kwa bakogenda busyo na konyara kwa bakotenenerese binebyo enko no banyete echui enko bono nere echui mwanchu muligeli bakale gatebanga nigo bono sechinsemo chianya ime ya rongo nigo bakale gateba bamenye benseme bamenyere tobwoba asikili bale gatebanga nkone karabwe ekale kulia tugo yabo gekale kuli chi ngondi chimboli nonye ne gisese chiabolire bayinyorire kubwatekana baro bakale gatebenke yo nigo bono igasa matuka bwango yanyara kwa bageko mu bwato mwana oyo mumumura ikaba geko moita ekamachikumba ke komoita lakini nda kanyara kwa bagakonyo na ndego ndo mwanchu muligeli nabo konyara kwa okoligerelinga kwesomera umugano US centra yuboikerano nche ntagete gateba ngimiganire se gazeti ya The Standard rero ne rabone liere menene nabo koligerelia orore amashirika buna narabekire maiso iga isekoligerelia kokwanere kyamagio DM elito jara kwa batokororanga ningikelie kerto chiko batugukuru murubili kalito chiko ando mutimo ko bwo moelio mu director itonachi kutobekire gento babu wina tebete ngabaga kabono chinga gichino chekire korarange meganera abu nchengira ne muina essence mu chikosoli mwanchito muligere mugano ndakwane kurase gazeti ate Daily Nation page 10 niho kwane nigoro yogosiekwa gwegati yechinyagitari cha level 2 na level 3 asaba gotebanga serikali tirabwa tukabukonyi bonde bonsi abo gotiranyarage go tuma kibeso cyase chinyagitari ico iki cya siekire cyabisi cyabo aseba go bagokora bakubwa tukabukonyi go cyase abarwari bagotebanga wetira asogotabwa tukibese chiko bwa tukukera chiko bwa tukukera umwaka kire 800,000 yani per month kero motinyi ngo nyana chiko bwa tukwa nigo bono kitarabwa tukwa segekege tambe ekyo keirire chinyagitari cha level 2 na level 3 kwa bakigosiekwa asibatebire na bone serikali nige bwate 4.2 million chabitranyarage kubakana na madeni ya yunaragede chinyakigosiekwa ikiagera tibabwati Mario gas nyagitari nabigomba kunyara bakobwatu kwa bokonyi ase abarwairo mwanchito mugenda bugosomera barora gazeti ya The Daily Nation page 10 nawe igoni manyitento bwatababwatani baye nganga pasta nganga mwanchito mugenda kero muntu nabwate togote ba freedom of worship haigando chinga wakwane rogo tagorwa wechi nyomba nechi kanisa actually muntu nanga akirete igoro kwa inyoiri montambo le tiri tukoli igoro nga nyigwete kanisa ya nganga yatagwira urata tebi yatagurite
Nere the process ere targeted. Okay. Abo mwanchito mulire gwasomera igera stinsemo chiria chia Haile Selassie revenue yani avenue mwanchito mulire yamusaba kwabera era stinseme icho na nige kagere nga neche taguru esagulie epare yunige ganirie kolerwo okugento yokorwa nga okugaliu abo gwasomera subu agali page ya 5 10 page ya 10 se gazeti ya The Standard mwancho muligeli nabo konyara kabagura nabo kuligereri gabo umugano nore umugano nore gaiga ndoche bakale batebanga abo busaba tano nomo au bakobugatanigwa ne county ya Homa Bay bagatebekana bakorete obukurumi obukale gatebekana nga gwetani million 343 chisirita senseme kobugatekane etende yubakale gatebanga nigoboneki ne kyanyara kabagikoirwa goika ase kegambero kia omochi obosongo ngwa uroboti uruntu arubwata senseme lito yamaya na namo nasaba nachi ebina babere bachiko bagotegerera nakoranga ngakibanyara kabakora nigo babirabu abantabu bagotebu bakageire guchiko bagwikiko busibwe kegambero mbali barenge gati yabo na bali bakorukunga aba clerk wasaba karani be county eyu ya Homa Bay boigo abande barenga senseme lyo kuligereri amangana gurunga quantity surveyor na boigo nindoche oyo kabeire mu waziri ya serikali ya county yote netendemero na abande barande bali bakubwatani gunensemelia ya okotebekana Heartland Enterprises na banyareka bagwikigubusyo asekegambero cy'umuci bosongoro batyoruntu warubwate asamba yeito na nemonongo anyaraka bagokomanye kinigo kya ruseti wa se county ya Homa Bay asabantu batana nomo bakabwatanirwa n'ubukurumi wetani we chimilioni chimisato merongera na isano isatese kiniki kigubusyabo mali tabano arega boroboti rulikire na bunyaraka bagogwesomera na kumanyanga ngikiaba iretego ika asekegambero kya umucite okisi kurwa Homa Bay. African Cup of Nations ACPG ya omwali gazeti ya The Standard nerebekire maisoga iga kombe gyoko irobo nyangongo bwense goso chinse kira sorogongo rwa Africa nigabona mwencho muligereri bali bakubwiye umupira bagurunga kirifali babekira maiso asibagatabekana nga okoena na ekadi mbaliri nabo igase abagosoli ba Senegal banyarte kwa bakwerusia asegetie sikili bagatebanga ebirengera ligose chinga kichinde nigo bari kororekana ko korera ubube no murevaliyo yo asibagatabanga nigo yaorogetio utaige na guchia asibali bakobunyara kwa bakubwiye umupira na omwelio ese ya Senegal kanyara kabagekoira egekombe kyonindo chega umurivaliyo bekira sa maiso gakuru umurivalio kurunga Jean Jacques Dala nigo mwanchu muligele keraruete penalty asekemina nekyo yaletete liberera linene na anmono gaigani ndoche asaba muruko na baruba gateba gwetera somo kocho bagateba ngabanta bange nigo batageta abantu begenenga ense ya muruko niga yakorera tu gwanchirilia kurende oise kuligereli nigo tualenge etimu elia yarenge nkonkero montata gete itu kurende tuganyara kabatu gosuka busyo na anmono kilia bateba ngachinga kichinda abantu nigo bare korengera lingo nigo bare koba bagwanchirili nabo gwesomera umugano yo asigazeti na komanyeke mina nekyo ya African Cup of Nations nkiaera Senegal nkirege ndete ko bwichikonu kurende ase kemina nekyo nkiatiga igende ko rumweke moa bagosoli gosoka kurwa segeti nchito muligeria nchendo chinga na sekatun muganonde koro tarika sekatun nagatebinge gazeti ya The Standard yo tagete gosomerera mangana na mangaroro tagete gosoa sekatun ya ne gazeti ya The Standard ire page 12 asibakare batebanga nche igombwate igento ikoro kwa kubao koboko mwensi babere indo chega iga ensemo ya Barasa uyuru mugabana bwe county ya Kakamega Fernandez Barasa nabo igo mwanchu muligeli buno ligereti ya CTV yago oparanya nere ensemo ya ye kambi yaye no eregabu neroro kerabono mugaka Oburu Odinga oyuro munyakiro oyuro murayi umunene gosomo murayi okora ikiamagio ODM nera gotebanga chinseme chonsibere nigongo chiokoboko nabo gwe somera nakomanya ntagete ngokora pi request yo mu producer na keragwa kore gotebe katuni yago toigwo murayi bwense ya America Donald Trump na tebetenga abasomali bakorera obukurumi asense ya America ande gagateba mbabuga ati nonye nense yabo tebuga tikieni tebuga tikende Mwanjito muligeria kwegure mno yomto Innocent atebire na igasi gazeti ya Daily Nation katuni ya ngere page 13
Aigando chingi gotebanga I am back. Ndakaitoma director toko bekero gago. Nare gai gosibire. Ngasibire gai gabe getebikoroto bia yelo. Nabo igansa gai gando chino muraibense. Aiga wa mchomba ndo chega iga yorikati gashagwa rigiji. Nabo ate Kiriyo wako mopira ngakiyokoro ko atari mopira actually ige mnere mu agachese table tennis ine racket ine ya table tennis oise koligere liga iga wa mshomba nigo konye alenge anyway wa mshomba ditanga niga alenge sensemo ya Rigathi Gachagua akiraru sensemo ya Rigathi Gachagua agacha gaswa asama chale gotebekana alenge gatigati ali guru Kenya moja na bono moelio tuamororiro chakiri koira na gochia sensemo yo muraibwense na ndega igagoteba back Maraibense no abwate ngoligago Rigathi Gachagua ere bono agoteba ngane rule gochieso egosoriye lakini ise koligereria mupira to yanda bono na murucho goteba ngana amanyete ni chimolchire mungwano uri nabwata baremu nyiko bwata baremu bure kerengo kiria yo nuri burunge sana basani babo bagotama tuli goteba ngana atwali gwasa gwasi umete ndio muntu goteba nganje bwata gwasa gwase na uri rwa basani bane ngakete ndo gikoro ko acceptance bono na Gachagua bwate rinelio politics ni bwata ya mange sana muraibwense ya America Donald Trump goteba ringa aba menyi bakuruense ya Somali niko batakire kwa people non grata batali wanchir basoe gose persons non grata basoe sense ya America asa kale goteba niko bagendrete gokora egento gikuru kwa Diana kilia goteba nga abantabu niko bakanda babwatanirwa n'ubukurumya sense ejo nando maite na roche na betega ukwanira chinse kiria kitanyari kiwoenda sense ya America uchakira kitari 21 mutinyo 21 lero 21 uchakira kitari kichia lero kire 21 emerongebe nemo abantu ngo chakabari konyora chifiza cyabo cyoko genda America. Okay, mwanchu muligeli abantu ngonyora bali chifisa Diana ngo tebale ngo gendale Massachusetts gwante kwanda Massachusetts yokwanda ngeke kurwa sali na tetengo enda Washington DC anyene tali Seattle. Okay, DC. Okay, mwanchu muligeli obisi ya DC gera ngekorwa igateli chimita chintambe kogenda rororo semo ya kabere yo studio ndobwate yo kuliye kirugo kyo Senators County ya Nyamira omusike Jeremiah Migosi nabo igonto bwate yo kurunga ambassador Matoke nigo batochiko tokonya ukwana mangana ligeretyo burai na namono totete koranga chinga kichi chiabono mambia ningi kilitoka batukwanira mateli tanga ni Jeremiah era narata tebi ngayi amachani yo mugusi yaberete gosebese yo mugusi yaberete yechaye Dictators and insurrectionists. Nobody talks about the fact that $19 billion at a minimum is missing in Minnesota, given to a large degree by Somalians. They've taken it. Somalians, can you imagine? And they don't do it. A lot of very low IQ people, they don't do it. Other people work it out, and they get them money, and they go out and buy Mercedes-Benzes, and they come from here, they have no money. They never had money. They never had a life. They never had a government. They never had a country. Because there's basically no country. Somalia is not even a country. They don't have anything that resembles a country. And if it is a country, it's considered just about the worst in the world. They come here and they become rich and they don't have a job. I was told that Ilhan Omar is worth $30 million. She never had a job. She's a crooked congressman. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako.
Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizoko jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingi chao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chipetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wona yakireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimia namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichiobutindu. Magega ya televisioni ya soko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria
bono na bokonyori bagaria bene liokuraria asegete senieke aseriguri liakibusani turikere gose twakere silgwitire namba yaito yobonchuria 0788 66 66 62. Obulimira bwesiro yobunda bwense kurere tari nchira ndio sura kurubulimi obiyoke enyoreri bagaria bene koegwa migirio chisemi nobosemia igoro yobulimi bwekerero nechikoringa asobolemi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekone kunya kukina yo kamara bakonya kuyona nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile tukuria jumaine chinsa ni bere cha morogo ba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime yensoko TV oboroso bwomogusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Omwancho mulire Bwensoko TV igetaseni Bwensoko TV ibwatira sengenche gokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusi na isuko yagusi tukubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro monda bwensi korwa bunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari ane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amang'ana amaye ko ritukuria Jumatatu mpaka ritukuria Jumapili chini gongoro ko Pathway machine na nyora netrobin Yensoko TV oboroso bomogusi Warusi gutaro rugendo tambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances sungusia electronics nintwe lichibuliao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchubwenyorere spare part chiechinguru Sugusia Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega au tuline sabyo kole talentambe gucha kuliye byombo bunebi tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamera gose twakirisi myese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye Eye Nensoko TV oboroso
bw'umugusi chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Nsoko TV twachire guturigisa ku ky'umugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'umugusi boigekerwe umugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse na kobeke TV yawo kwene kingangwe somyo regekoro ky'umugusi wetro murobiryo bw'igekoro byito hasi tukumera nabaga kabasamwerere naboigabanye nabanyika eriko kwanero webogia chindagira amasikani chinyangi nemejiga ao y'umugusi kera litsuko ri aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo na Mbeya Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yagire ngumanga bunalero Kera kama tingatara Daiketaoni ya Nyamira na Lena shauri sangwe Ngararo moijano Muligirani bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete mirondo kunyagusibero ngoli na hali ya screen ni chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwanu ubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi muligirani bwa Nsoko TV na twirene maiga ichiteke 20 chichinsa ibere chabono mambia keratogosoa sense mende yo gutware nkwana na kuligirira siasa magendero kurwa sorogongo rwiturwa gusi na namono asitukumira nabarayi baito kurugusige kogera unde bwensi ubwatekerenga kyoko bumurayi sense mo ya gusi nabwate kirenga gyo kurwa plan ya magendero na boigo nabwenete tuligirira nganga kisiasa kunyara kabaga korwe kati abo tukuligirira se mambia bono no bokonyi buli turanyore kurwa serikali nonya nabo tuli kuigwa ne birengereri ise chinga kichinde osentuli gutaka otogenda somulio bo nabo tukunyara kabatokonyora ng'akia baranyara kwa bakurigeri bali bagonkonya se studio se mambia bono no moskejere maya migosi oyo kurige kirugo kyoba seneta kurwa se county ya Nyamira nabo igo nimbwate ambassador Matoke nerengo tebalenga kogendale sense meli yabo keira arigeringa bantu babo ngakibanyara kwa bako mwali baganga otatebyale wodi linga kikurukwa semambia bono kolende ko tebye namba yetu ye studio nigere 0788 666663 namba yetu ye studio nigere 0788 inero enambo kunyara kwa bago totomera ujumbe kirango teba double h sale igo 0788 666663 igase mambia bana bokonyara kabago kuru birengereri byago asokurwa SMS nabo konyara kabago gototomera ujumbe SMS ya WhatsApp nabo igogenda SMS ya Facebook na gotubwati bine Nsoko TV lingi itoneroro aso bono kwenda kubwati umurubiri bwe Nsoko bwakire na namono nyara kabago konyora chinkwane chiye mase ya mona bali insachinde nalibono gwate biguge ko arababwatani abana siasa mbabwata babwatani babo naligwate bigunga ligereriye TV onye kora SMS ya gusi scan TV yago otonyora SMS ya pang nabo igo bali bali sorogongo rwa Nairobi na botonyora asensemo ya Signet ni chinsemo chiricheta ino muchiyo yo Nairobi gose county ya Nairobi ritangani tigange abagani abali bagabanyara kwa bago komanya barabuningo barabere bago chagaiga guchakira Mr Migosi ngakibwakire bakire ngakyogenderete 2026 nere
tuomenanite 2025 kora manyu mugusi sachindera baratake ukomanya naro koigwa bona regweli ogiri yawe abanchwa abategere n'abarigereri korwense ito ya gusi yons no mugusi ekominde ito mugusi mwenzi asemototegerete koru na bakwandi byamore batake omwako mu ya 2026 jengo rukuchira mamigos kuri ekaro kyobo center Nyamira county twensi to watera namo tonya ko batogokonya e county to Nyamira especially na Nyamira senjo atigaire maiga asa magendero. Okay watebire atigaire maiga ntutete kororanga ngucha kuyiranie ibugati abande igo ya chagire kumyaka uchinchere nga ko twatware tobora 2013 ntora twara barai especially ku Nyamira bari bako nyarko bakurwanirira uko gani kwa bananchi abarai baita abange bari barobisi no nekere bintu bitari ko gendera Nyamira mbali ko nyarko baba wesokya unatokora ku bikinsembo kinde karo senkuru boikoyo bose n'umuntu uri mu kubwaza serikali yakubutu nkororora abana siasa baguta bamutetea patundu ko rusaito Nyamira mondo nantoke gasi tigasi njira ko nyorera help your community patino nekera abutiri nana kora mugusio ndo gosoka uocha kumutetea oversight neroro kebagende nere na bikire byara kurende kinege ntokire bose bike gambiro igolenda bagusi mbai yasobwa monaru cyo so mutandao bagona gukwana ko baso mutandao imbuya lakini tutageze tutwara action because nto baso mutandao ko tokukwana lakini turi ko action nige tutakere ko twara na actions mubalozi matoke ngakivuga kiri wakiri ya 2026 nere tuomeranire bia mona sana agenda tekuru mwakuri bia ndikigima Roger mentire wait yake nare kwa mentire chibicha nare kuligelinga bwanga wache toka chikobogoli chintu gukora lakini okaranga mwako yo sapo gukoli kabire no nyarikano kwa nyango mugusie sema bia bona abantu baitu boro bambo bali bausibo spin abakwani bia muri mwensi asamali etangale kurugu na ambassador Matoke Patrick ambassador bongo tumukuna rigo chusia ali bokera ward ama mintanyo rata musacho mwenga kanyora tiambata kero mwako muya ndwana korana mwako yo nana waja TV ndembaga nili na onya bana bakona kwenda school abaibuli diatokonge no ensi ya kungira mono. Okay gukwana by the abana ko ngende school ndoche Mr Senator abana bange kurwe sesemo ya gusi ko bagenda to sabo gokonya ngubwa tikwalenga mangana ye chai yokoranga bonus ye unetaje te bono bana bambaje te school ngai gwikirie chai amangana chai ngento kere ke kongmano torwani resegi the all of last year na ende na rigete riruve the last year na rigete around October na rigete ya serikali office of the president na ende I had hinted because in general already saying that abantu bita bagusi egento bategemete ne chane ro bakonyole bonus banyara kwirira abandi school umwaka yo kurwa chaka na rule cases ya lice chechi family chinyinge chiri taranyara kwa bachikoira abana babe school asengento chibesa chiri mbanyorete bono kotematore bono kunyo kwana yanto kanta kwa good progress mwaro cha serikali na watiri kwa sababu ya serikali ngo ntore hand in hand kuwata na serikali CEO ya KTD already na kutetwegasi asengento but yeme chande litobwate ni management ya rengebe ase semo yecha gabute tugo se yetigeti mirimo aya gabute tugo ndeta yogo tigega stogo tigega yogo jubesa chinyinge pakukoli pakeje abana injo ndeta yogo gabute tuegasi egento kende gerito wato ko ngubonde na ndento begete case pado kere cotin ali ase tu asude a president gosi president nalo nabwate ko protect right ya kero mwana inchi mbaba bako tugumaega kimaendero so ekero me piecha abantu ba central bako 57 shillings abaito bagusi batari ba 10 pop igo babanya ko banga baba ulire rights cyabo ntubegete case cotin pato nkeke ndrete nguina na kere on 27th next week tuigwe chachi ngyo totem patirende buja kurwa se serikali APS na rikirete rirube aba uchichi factory chonzi because of kongwonde to abwate mismanagement ene kwa konyore director director maya de se factory na ndare as a chi company chonzi bichichi okole biashara na KTD so kwanya ngo babwate interest cyabo bari ku protect okay vono iye yari konyolanga mba ku protect interest yo mwana inchi yongonyo kuskatore buya na ndo bakongwonde keditwa aboreti nkeringa chi factory cheito chinyinge eba ari kwa register
ngochia auction ko sicha enkoni gwen babwa agent auction bali bako baonelia se auction chicha echi chi factory chiton cha berenge register direct ne auction eba register through KTDA ne rewate contract na auction bono ne kerebinde bia siribo ne kesto bekete ko team KTDA batete bakakananga tari baru mbali responsible jeche bese cha baremi gosira batim barobo babwate contract o chikonie cha yaito T-bot njali kedete chi factory chonsi ko batebinga within 7 days industry kinaro jari roberio all factories chirecheste directly ne auction so that next time make event bito bigo sira twamanya tari nabone yaje beza chisirete KTD na babwate a contract ne auction baroba kananga tari baroba le konie cha ne contract baroba ekera chi factory chicho kwa register ne auction ya bambali bako baonelia machani yabo nyegenete gotote byoro buyabwaya tigandara Mr ambassador nerara tate ambassador abokeira ne kaweroro abaibuli bairira abane school ai bokira bante bakorera umwana minto nonyina abana ende bano obe so bya bokira na bana bakorokera barabangaini abange muno lakini bono besanchi none pona sikwaroje yaje hogete siringi 10 ro siringi 10 ndio kwa be kumwa kumwe baka jesana kwa iro no mwana school ende ntuba no ntole fatali atokonyora abana abange bokira gali na yo no population ya bokira ere igorake ono na wangu boteina baibuli wetu mbachandikete none kisimi chiwa kwa ona teya basani osange tubwate osibara bwa yake wate na akinkonya mwana gitasekete konya mwana ndo ko igero sense neta kwa mutena nje nkonya school fees ya ngeli kuchiali mwana lya konya wona yekiro masomo ali bana nto soma busa una konya bako soma busa wona yekiro baka tulikia basani bakonya abantu baitu tiba ebwente ko bana masomo abwente ko babusa abana bande basome becho gwe konya kera investment yora kolense ujua so mwana wose so muntu gukina guhitane masomo ine permanent investment yora umwana ne problem ya serikali anana gose ne problem kurwasa ebintu birito gukora byo kila lituko nje ndo chena ne problem ya serikali anane na barai baitu balito chorete kiara chikaunti chinde karuto kuru bigisambe kiyabuna kina kiaru gaiga ekaro sangi mu chumba ko tene platform wote bana school fees yo mwako yo day school chons singi 500 usi wate una 3,000 7,000 10,000 gochia 22,500 kwalre igeminati na abarai baita sinale baragete na serikali nene e program nere ya lengo previously ya free education to all ya korete ya rusetiwe wono serikali yetu ne fereti asogotira urusi program na program jiba ku rusia no ko revenge to the previous regime na ti program jimu abegete e jibono they are not good to us let us implement other things every day do you have to na bara ibeto ota advocate for the rights chia bana kera there is no right thing yura umwana kwetane masomo na bara ibawo ira bana beto so message bana tena bana wacho basoma ndoko ko control so they want to anta baliri ndabanya ko control ko ira nanda soronte be kera ba advocate na kuligere linga banyare ko bakonyora bwene bwabo kera bone serikali nere bwate mirubili empowerment ya bara ibeto bakabwata ni empowerment ko ira nanda onte Mr Ambassador that they dirana somo senator nera rata tebi migos bona akorangirio ma senator ge ko ira linde no gendete kubwatia marubali auction ye bone kera ba attached direct ni chi factory obuya umulimi yakikonyora mburubyo kuna nate abagaiga obokongu bwarenke esecha echeni ngima neringa obwene kumbware nkororo uchasaba ase ekera makosa atokire onde teyore ko ba responsible nga ebintu bitu byasirerega kuna nagote ebintu bigete si kotini boni akagender T-bot eba ukana tali baro bale responsible gotekere bonus KTDA bakana e factory e bonus tali bale gotekera ngane factory directors bale gotekera but factory directors mbabu at contract no auction bale concourse bale bakoni echa na bagutamini e prices yechuni chigota so ekero aba director wachigotwara a direct link ose contract ne auction ekere bitu echa ito ndera asire ngomanya turenge echa ito yasire taribu na boni ngesirete kero muntu ondete yo what responsibility otenga kibese kitu cyasirete korwelio kwa ikaransete kwa bere gogweta sebigambero kwa bere gokogenda sechi obisi akuri kamarube goodwill nere kuru ase serikali yo sogo kora mauncholi ligochia sector yo buli bigwecha nakira hata yabanga because ngotwande mekutana se Ministry of Education level 9 teri konyo kubwatia feedback amaruba bange twari kuri gochia se Felix Kosigei ore head of civil service na nero muntu we president Ruto boko na role conversation chinyinge mpaka yadre batemire kekabite toba kobokonga batemire kwete already babutire sio ya KTDA esingenjo nere na aralete ekere binte bya banenje byasira
na maruba APS yanyari kwa bagekolika changes chonse kuba implemented at national level nakonya tokolero bakongo me ipona stora chikotigara no bakongo uri waitu because yaba director waitu babusi na baro bompa bwa to bakongo bwabo riegerete abana nje batanyorete kibesa batora akora kurwa se national ese serikali batemire bono kuira ntuko chugusiga ari ase chaere nyako batukoringa ndori chuwakira ba director baibi buna bali barororo already ndori chuwakira ba director be batachitie sukuru kuna bange barororo singenjo echaye kerokoni ando sese chiro otomo mogusiko gusiali utasometi anda nyoro moikoyo le professor ku Mombasa nga baenda baonie chaye na bakoni uliana na bakona nije bese sobo oyera kuira na tabu atikende iwonga eka tukuira na seito ndo turi leadership cheto aba director that level tena ko babeka abantu bali baranyare ko baba keraba ko enda koni none keraba ko negotiate gusenige songo tonyora nga abantu baitongo ubali gesongo onya batebunga echa 10 pop pale ta 10 pop gutete ko batoko chora bagusi pi yani properly batari ko enda bakwana gesongo ali Mombasa abange bunekero kwara to batiri ntegie cha abange mwategerere ngutuka turi media ne director chinyinge nkora muri chi excuse bato tebinga $1 yali ngimbe. Okay. Nyamira ntobwatia $1 yaito ere different ne $1 abameru bali kutumika. Okay. Boikoyo mbanyora 57 shillings, se tutokanya 30 shillings. Ikutari $1. Ekero bachete gali, ekera bantu bayeko niecha yege songo, mbaiwe gesongo, barwento batebinga enda batebi ne $1 na kibago totebigo. Igendo kenete to kwandira nkiringa. Amangana yecha yaito. This is serious. Yeko deranga girete bali bago chorwa. Constitution ye bwenete ko chora baraibu na bali be bago chikora chi factory guru chi semo abaguru kwa ba director most of them ngora abande bale experienced civil servants maybe bali tayira abande eki nabewenta ko baigo and that's what's happened ekina kikere echiricho ni chinde ekorongora ndo chiboiko chimeru okonyora abantu bandi na abantu balenge serikali abantu bakolile gasi bali tari gose already bale gasi lakini bacha kuligelia kameliki yabo because what direct is part time. Okay. Pateka rwanda say to bali usi njibwose na aba director bange nindigele chisibi cyabo ibo obakomumbaroro okay. Tigandara ruwa bwa sobo konge ko era na masomo na arachiriga iga ambassador yes bono iga egento kiligereiri kwateba ng'imechando neroro nichinga kiechi na batutakire tuligi goodwill torore muntu gwa address yo muchando uratuka so neba no murimi neba no momenyo nyamira serikali because nerete ndetege tono kibwate ubuke nenga kie bono tuligeretie getone kibwate ubuke na intura botoka twachatira aba political way togoteba toka ndiguchia ngaitoja kuumirana asobo gatagati turagenda turabugurie bintu tocha gakorera magendero litogenda busi bunege sakutuma cha kokara mangana ita siasa innocent challenge ya bere sense ito ya Kenya ngeli to individualisiri oborai government is not a person serikali ta muntu n'abantu reason why emechande yonsi ipye ko cha napaka useke kero Kenya ntoko rusitu atwalite direction ngao ya siasa no yole serikali no muntu mungao ingelina abale serikali bago think uneka rumuntu ole okubateye kene usogole side yende tubwente konyo privileges so tubwente konyora magenderero kurwa sibale reason why bago think boy konkele babekire powers to themselves mbali ku understanding na oburayo bekaro kwahirwe you are not going to govern as an individual you are going to govern the people and the people is not those who subscribe to your manifestos, to your ideologies. It is everybody. Kiagara kiro muntu Kenya yana yabango support go sinda opposition go sinda serikali twensi pingurdo taxes. Ekaro ko taxes, ekaro serikali want to back to the people ko wakora magendero. It's not a privilege. It's a right to every individual. Ko koru bintu biri ko taki. Wenda kolero. A challenge ya to kirwona ye yegarte binte binge none magana to kwa na China na bintu binde. Ngelina abarai bali bachorire bali aso serikali igo ba individualize barai bawekire babere nabwo not other people or the people they serve. Okay. Tugwira na sole senator boni gekara togende tukuligelia soro nguru iturwa gusi ngiye ko gende se birenge libya gekero korra umubunge Eric Wamumbi kurwa sesemo ya Madira. Of course yenenga kie yechitaika totebe siasa ya soire. Akoimukoteba rebono talichikoba ako abayuli malichikoba gwakana chibes chinde chiozi kera bana bakogenda chi secondary school na bali bakwenda grade 10 guchibusia buna chi letro mochando ase chi school chiri bakurunga tokogenda Kiharu ni chimisano echisemo chindi ngiye kogenda through ekero kuligelia uburayi bule ase county to ya Nyamira obo ntobwati burayi Nyamira abantu tobwatali n'abakora abana nje bacheta bagakire kura barali bakuri kibese cyabo
nkwanera oyo mo Senator Kongo Mogeni specifically because yere ngukwana dichiki punto chibwate ngo chinyombra se media mbere so bokora se buchakerete singijo urai waitu wanyamira boni bana inji mberi konyora service chiwento bakonyora asinjo no nabarai bari tobege to already no neke bamanyete ya we defense na bagategerere to naramote na no kumurangel next time because na bwate chikiri buganero gukwana iho tari gento ngako kumurigeri siasa nje mobekere oko Mogeni yago etasa matanga gusi batebanga Ruto irete chiwese cheponas Ruto ne president ya Kenya aba ikoyo bali asabanya 57 saba Meru Ruto ne president ya bado usiga ya sabantu banyolete 10 shillings Ruto ne president igonga to kwaroketi directing problem yecha na Ruto no kongo wone kala beta matanga gali akonyo kungaina banginanga Ruto irete chibese chiabo tiga tutebe tutwaru burai abantu bali bagotebya abantekene oburai bwito gusi mbofereti uraboni gukwana no turaenda kwanza mangana yecha abali mukororore bakuri kurwa samatanga sikwisi korora ekero mwana siasa chira samatanga oena na marube yo bwalimu amarube yo bosikari tali gusio ka Jeremiah chinguma echuma ete bano tiri tota substantiate ya media nkotebekanere no nyana abali barekorekane ko politically correct ne bana aba MCA bachakire batebunga nabongo kwa marubu abiruli kabantu batirende nakigo tabinga ntu nyamira ito specifically nyamira abantu mbali bari opposition mbali naenda bande bali serikali especially nyamira lakini amaruba yagara kwa yanano tokujusi example nkora turwa Silvana Sosoro because kiribu njire ganero gutangazo kwanerwe kwa matalinje oyana ni amarube yobo sikari yobo alimu ntunyamira tindaro randons abalimu mbali getu last year kero bari okora na placement nero njena etande function yangisano ngo bulinga abalimu mbali getu ondo manyete kwanya rondete yo manyete ondo yo ligetu ondo igwete gusaba ntunguriga barengi ondetayo patitwara amarubande narakwena akwena no ntobwata abantu baitu bari ase serikali babwente kuligeligente because ulige nyamira nero yokitikere keregente kere bintu binde bigendere yes ni mayite serikali tego kora keregento iki ntwanjera nebo but nyamira kede nkeyo ntubwati ni presence ya national government na county government manapata abantu baitu mbare to elected babwente kutubwate no nake bali batari nacho nakero bachire gari mbari gotebya abantu boene barubuno bokora kwa rubuno yuwe to Kongo Mogeni agweta na bataya bangaru tuirete bonus which is not true echa ne bwato bokongwaye yes ni mbenga Ruto ne bwato bokongwaye but into konyara ko solve problem onya nto gotebya bantekene tuchake konyara tuko bwati amangana wata ba school fees whatever nago teti to kwante moiso na ndo bwate function gutugusim ye esirika to arosiri koroko inywa chami mashinani ekentekenkere boikoyo to arachire function igero boikoyo this coming Sunday on 25th no toka karenya mira na abantu kurwa se serikali na bana inchi weri wishes bari baroro babifiretingam na botoko da se community na intutorengi turanya kabatoko tokona kero to kwando chiboikoyo gari abantu ngocha bare kiarwe mwateba ndindi nyorta isidi yochoka kutumika pati abantu mbare be richo nieri na roho chaba babe kokoboko gochao so that education yaba tunyamira ito gari ekero montanyo ne chibesa chingi yanya wari usake ruchukura onya ta kunga uchikisi akonganya uchikitare otigira bangina bali mega ali mechanda ya banye kungana igonga obora iwetu wanyamira na butari ko kolegasi toise kwe banka buya na buto tenga ko ko reduce a problem na buto tanyare ko bwekana na kiaru go sikinse kirima lakini na buto konyara tuto gupunguza emechanda rire nyamira ito tete tukoira na gwakwanire goro ya inua jamii mwataire ngo na muri gusi na ndana mono county ya nyamira ngo tutebyo ringa Kisi county ya ramwe begeta maizo ekwara ntobugure tiga iga murigererio kurwa se county ya Kisi na boiga se county ya Nyamira mwancho murigereria se studio se mambia bono igwete chingwana togendete kurigereria ningi kelitoranya ariko batogo kora kwe Rusia asobo takabuli togendete gwetera bwere Mr Ambassador koigure gwetera se migosi na kwanire agotebanga chinga kichinde abarai baitu na ubakororeka na batari kogenda go broker deal chirikonya legento kili akero kurigereria asa maisa go kwanyora amarube gare asaba MCA unaye bono kurigie kirugo onyora marube gara asumo jumbe nabo iga marube gakari no nasumo gambi abana abambali kogenda asense mili togote bamamirira niyo yokonyora lirube senchire bwenete ngigo itase birengera byabo ono igete gatangani ubuno burayobe ekero usangina maruba kali se individuals na rito what institutions
chibwana to diri na maruba ya bana bande interview kurwe interviews directors which counties and sub counties bakora interviews igali oriyo gweta what points chibwanerete ai guli rube abo mwalimu bande training for example muntali fit na kyo kwa gara bana graduate no musikali wasange umuntu ngana matoke endo ngujogeli gururo iga nende kindo mwingi na no musikali ara bunduki yoke mwingerete na fit chibo musikali no ma 6+ something lakini umuntu wabange mwana gete kabugole ti bunduki ero yoke murengaine asinge nchi yake maruba yako enda asabarai directly nabarai yawe kera kugenda to mundu tayo go support pito onde no mwali rube otiko mundu go support. That is why no ngusigali ogosangina there is a duration mundu after graduation obwenta go kora duration geto se miaka kose nebero setatu umaga nyora direct employment na TSC for example, lakini wasange mundu graduation year December abwata liruba go join January obwalimu na TSC because yake abwate gudui kurasa machumbe abwate gudui kurasa MCA. Number 2, inche to be very sincere and specific, I don't mention names but mna nche gusisito maruba ina nyaro yes lakini njiro kwa nyora njira abo ikasa abantu bali timanyeti and no yo ujukwaewa tali ko nyago free inja so maruba abantu na kwa tora ali baba tamatangana iga paka yanda kasoka akaewa alfake lakini bali bali nende bali kwa free amaruba yakale ko trade ega koni usangi munda ko chana nipata liro lyo kana mwana English literature lakini maiga ya wata una rateli 300 iko ni biashara banda bakora they are not giving them for free ubuno boncho liko sono bukurumi kwalre e biashara banda bakora byo bukurumi. So our leaders have become so corrupt and the corruption yitego chakera igora abuna mugo de mwan to ta yo kana to direct to igora bukurumi wa rensa iga njera te igora bara ko baranya imo ko fa president. It is the senators and the MPs. Now, what was the government? It is the MCAs. You go say to Canada and to receive interview to get into a channel here when you go right over Kurumbo. Like one was angina, in Togam was Rosa, which you go out to Kiremuna, Mote, or Gunda, Emiliga into the wounded to the Gataveke. Chigagi whatever million wounded, Trabora, Yore Kurunsa, Togatevan to take a Coraba, Rekin, your Chinguchi, very Chingunchi, or Chico, and one minute power belongs to the people. As an MC any anda bukira anda ngire 15,000 but na ki umugaba na buangire konga for example kosire chibare chinechi asinga jaga dana tiri ko jana moteye tiri ko jana moter abantu le mukiba so kebar there is no way ekaba ne totabe bukira gato gotacha gosete bintu ono to bintu njira te yora ko asa elsewhere to ganda headquarters ikale 15,000 for example I have 16,000 voters once people mukuru bukira mbale to headquarters ikale na kore gasi without them he has to work with them kwaletera abantu ikiri 15 nemo egara aba audience na intubona barayi baitumbare batakire kogenda bachake kurigenchira bakoreta obokonyi gocha saba na inchi kutatiga bono igese tule tuwate toro cha tagoteba bali seme ya mwino baba sakorolekana bakogenda mwina abone mirubili empowerment negendrete how do we find ourselves SMS iligendete kubage bintu na intogendete kwa SMS aitu iyo ntegetangani na kwarali tangana ki ko opposition usokobe serikali tel ko limit montondo wensi ko ewa amagendero kiagara ko ewa amagendero is not a privilege, it is a right. It's only that we have individualized nende tiangirore no any president yeito ekera bantu kwa na amagendero go chia sabantu gosina bagusi gosina abarali tabwantu kurigera naki ngo support kurusi ma ko amagendero once pia bantu if with the same peace they are elected MPs constitutionally e budget yabona ko teki nena ni on ne chibara chiro chibikira na ejine cha national government ejine cha county government chibase chibare chibwento kwa allocation yerega na ndo baso ko favor abantu na kise njo yako kwana buya tigabona mo chibara chinyingi oyo singa yo ngwana buya tigamo chinki chiskuru na oyo singa ngwana buya tigamo chiskuru. If we do like that, we start in that direction igemile tira bora imboyo to jokora in this country with opposition. If you are not the government, there is no development. If you are in the government, there is you have development. Obote bora ibole bwe kana pi na anse teyo erage ender without opposition or without criticism. Kera ebinte bitoba nto kwana ki ebinto bira byo korega no ye mwao umuntu nabata batana ki umwaka buna boswa ko cyawe gotiye sina maga iba okore kunchike tenchiragete urambure biye abebiye nabantu kandi ukizabo no basigaruna ki no ko nyomete atambubule. So that is the exact thing abantu bali opposition bakora. So ekero no ene magendera ko ena no ministries from the president, from the office of the deputy president, let them do it to all the people despite the fact that ina kera abantu abinte byonsi pineti bese cyonsi pichiko tumeka taichiaye tayero kwande bangi yayo withdraw nechi bese abana inchi n'abana inchi bayito korugusi
I can tell you for free. As much as leaders they may not subscribe to the government, wananchi kama iguri na there is a development agenda and returns. Mbaba siku yote wana ntubono ndio serikali ndio kwa ndese development. Let them go there banyore bintu. Kera bintu ne bya rightfully ne byabo. Na murayondo basi ukanya abantu na moga nda se usine empowerment yiyo ite tiga abantu bagende ibintu biri ne byabo kibasine cyabo those are their success. Why wa magenderali. Okay mbiye bana. Mr. Jeremiah watabire murubelio inu wa jamii ngogendo la SSM county ya Nyamira. Kisi county ne bwate italikinero. Ni asenyo nche Nyamira nkurwa. Specifically talk about Nyamira, but wara chirechi county ebere Kiambu Murang'a. Next thing kwenda tore Ram, twende Nakuru. Abantu bonse very welcomed. Abantu turocekere to kwenda Nyamira n'abana inchi twarangeiri baiche neshirike y'abantu mbagakora serikali abantu bonse mparo twengechi ekero bagote bangi para na araseta iyo kwanyura umuntu naroro kurwa separa otabo bokome pinki kerabe gose ngiba planet onyane mangana nyakitari kwanya umuntu narore specialist kurwa se nyakitari nerotura but bari barase serikali because yamagendo rasimaru ase serikali tekurusiko also we have also partners na abantu bari twerure ko konyake but yende mecha singenjo serikali ne bwate budget yenene that's why we engaged serikali na baroba tokororo but nkonyo kweta nto county Jones tingota bakisi because tari nche manyane gendeki inje jasa ma member na banyane baro bakubanga but yende to expectinga ndo tare Jones yonkeringa ki abantu banyamirwa to akaroro Nyamira ngokwanura tore nebintu mbere birengete Nyamira na maybe bi affect Kisi county but yende kinto ndasabenkeringa ki Kisi nene watabarai babo na baro botiga bagende baligeria abantu babe bintu because binte bitoko tigira abantu bande abantu ba Kisi yabarai bamba maito bakongwa balegali maybe bore different name to bitu bya Nyamira toka to yakuru Nyamira na bali ba Kisi ngote matore time gego twanjera ntuete gusi yonse nkima but keza twanjere Nyamira ona baro baigure bande mbakutware contacts yero bato communicate na bana batwaringira abantu baba Kisi. Okay ino jamii merobel kiliera akore immediately akere ko gendo rese ground ira nyare ko ba yekoleta maunchuri because abantu baito boni go bari sige sunteke ne sana kilitwate banga abantu bagenda te kusaba bakonye kwetera kisemi kibangire ku finance bani bari basinyira ku finance abana babo no komanyira ngo muchando nororo esinge jo nkuru le Nyamira nije ni mato bakongole Nyamira na mangi ebintu biri aba proposal oja setimwe patrende abambache bayikura sabana inchi bokabanya abanye inchi bache bokabanye bateba manene totete kuligeria mangana yechipara Nyamira tubwati none Stima Town wete Nyamira Town CBD nege suntime by 6 street rete yegwa kanone yamo Nyamira yaito ntobwati none PS none CS none yemo na ndingira naka asemwa kwa na mwara kwa na bantu gitega yanga amagendo na bakwena no yosa close patirende kera mu bwato muntu ino ndaisi ebinte bya kungusa kujaga because ebonto benefits njire chiko cha kera mu bwata karugo kali ebintu mbere bigokona bitari directly associated ne serikali eri urabone karo tokora anda ngora njana kuri biasara serikali asanyi chiorganize ninchiro konyora abantu kurwe community bago fight bako mundovo otoka in that position because nene bwate style ora lete benefit kucha se community akinende migosi gete umo women rep no ale serikali umo bunge o town ya West Mogirango mu bunge no ale sense mu serikali wa ngito taranyore bintebi tingo maya serikali ngakibara se serikali yese ngenjo oeta somo bungo iwata wa West Mogirango nereme constituency street rate nje yoko legacy both the national government na county government by 6 timanye tiko sana mazo system anteyo use egenta karo kwa se serikali yeyo tingo ke manya karokyo na kingo tabanga taliera bweka obora igwito bwa Nyamira bwenzi it's not working nige to accept it when it's not working abantu bonse baisaranze tunya ko batogokora those things I bitura nyare ko batogokonya tunya ko batokobikonya ne tunya ko batogosko jumbo. Okay wanchumuligereria semambia bono gendete koigwa buna twendete gukwanira iguru ya abo kuligereria oborai bwito na magendero na siasa ekiregendete gokorekana se chisemo indo chichetri chitaika 50 na ya masemambia bono maiga ichinsa ibere na ase studio nigo tubwate omwishimiwa okurukunga Migosi Jeremiah na boigo ambassador Matoke mu balozi ogateba kurwa sensemo ya bokeira no gotole na RS studio asemambia bono togendete na kuligereria aliara sensemo yoborai Mr. Ambassador. Yes. Tuigure boniga baraimbare bare sense mu ya serikali. Ikirenga babereta serikali nkilinga bareta magendro. Are we seeing effect ya magendro gocha se kurwa sense mu bali baroro? Tita tiko
discredit pi and kwa credit mono kwa bese serikali, that is where the resources are. Lakini bono eshide nyinge osangina omuntu akobera gali asinginjata tuwe protect yere buna individual. Elindere ende tamnyoki wese bintu biri akurumire. Elindere ende ta nakubwatuwe una kolengana beseri akwa una yakonyotumeka. That is the only agenda babwate gali. Kiagara isikulige linona anda once people lesa serikali, the only person na tebe aki naende kidinga tukia lengo no kuru ngaki yanyagarama kia rwani ko bakabona ya tutu anyora lende batena na batolete na sitali not mugirango kia banyoruwe university na rende tukuno kunywa ultima doseneche neche actualize kera actualize at least I can give credit no mwaka nyagarama no chage tukurwani ntukiria wono kia bere ya kolere kia bere actualized whereby the MP claims na ro kolere na ro hirwe se jale serikali. If that is the truth, then let it be. That is good to apply to us. Lakini amanda abande osangi munda kwa naki na totike muina atora kama statement gete ere tabautsa minadina o kama ko bawo kama tabawo kama paletere gold kera vero kama ndo kama ekombe no ire jirani utike kora abana bago uso kore jakera kwanza makwe roji mun na bugo tumba machi munyu mwezi uso tumba machi wono tumba machi diraba standard ile koroteki ebwante koba. So abarai baitu, let them be sincere with themselves. Wamanyana na ki obarai baetu na bantu wanto kolere mirmu na bantu ba kolere mirmu. Don't be there kama walk. Be there kubeka emirobelio abana banyore masoma yara maya abe standardized muri giji donors kia umurai buno muchumbe to wandena nonya for example una kia rugaiga to wandena ndini nyoro use CDF yo kaba kai kere bintu byonsi no kaba smart orangeli professionals on board orangeli business community on board opate ya ntu bwate abana chiskuru bwate ka 50 na kito kwa kile skuru enyole at least 100,000 ose 1 million bidisi abantu bale abo basire idol lakini umuntu ko channel chiche into one nini kit chikole gasi chakora chiabora abachumbe kwa ntoka all those things. Number 2, being in the government, it's not a privilege. Ani mbabazo kwa rodi sinjibata kwa privileges. Kwa lakini serikali monongo sangyo leta to control. Leta to control mangana security, leta to control mangana information elmu wanto kwa konyora. Wono you must be in with them so that uma konyora information chance, uma konyora security, uma konyora resources. Kwa so it is a matter of control. Okay. Kwa okay, watebire nogo telenete migos travelia aso murubiri no jamii watebire nga egati yabo no kubugulia birengera by'abantu ntotege tomo CS wateba kuri ase county ya Nyamira. Yes. Inwa jamii ngoko ye spearhead gosengo ko yetenene jamii lishirikeri ilitenenere na public health CS yo kumeri mudhoni okoba assistant ne echa ya Kena na basani bande bali serikali na bande bali just well wishes but abona aba ku patron because barombale angene serikali so that ekintu kiriba kira kwanu wale segira ona feeling ekintu negie serikali so tabanya wa ukia ese nini abantu bande mbaro even well wishes na donors bakurusiko so that nabali bani ni kosi Kenya yaito no endo na zimba hoja bakole function sama wose no endo batete kwa Nyamira serikali etabwati knowledge so that's why ngende bata abantu bonzi even private citizens nimbare bagoza ba contribute but rende ekerheaded ne public CS or health uyoko kumeri mutoni nero ga Karoro Sunday na basani baye bali arangeri bo abasani bali arangeri ne appointie president na ndira barato kitako nyara kabaga kama taito mu CS ngakimuchi kogenda ukwanere ibintu bine byo mu CS be perfect for the occasion. No tu na bananchi umayete ko erena batanyole those powers yo chukukwana because ni tuwate representatives elected leaders baito that's why tabanga twego saba elected leaders abaito na robatoke so that bewa mana mararamisha bananchi na baro banyariko bakuja present. Okay. Tari kerege ndonera la because ne negasiale na bwate limit che bintara akore but rende senge kero bwato kogani toko chaka ko limit ngangi toko kwana kitutakuane. So that's why toibege to opening aki abantu bonse bache bagusigo sintu tukorange n'abantu bonse banyamira to chango twengage tore ngai tutakeire kotoka nkitutarakora bya nende nkituranyaka twakora bya gusuka gucha tutakere gusuka. Mr. Batoke ntete ko na sole twabeire se period ya lamentations kiro montago tebagentongera akarubo no tutagete kurigenchira tokogenda busi 2026 abantu mbagendete ko yaligani chibrigedia chia epati yawo no oregati yabo nakore kwa bekire monyinga abande babekire chiabo yelo abande babekire a take off ya 2027
mbone chagete ngikiri tu expected kurwa sabarai bali mukoligia na bali barabisi babwenete bono gokorera umwana inchi yogendete kure again tegetanganya murai agaro wachorirwe for example today we ose ninche salia the only thing abantu bagukongera chikura banyore good representation banyore oversight na magendera lya bwente gokorwa guchi esabantu binde byonsi pi as an MC for example you cannot do it otabwati burai buri iguru boronge kera all the resources echigo cha national government chama ko ba distribute across to the counties to the chaganda bakaso mwananchi uri ole se grassroots so ebintu mbire osama go sona rokanire so burai yo buri current obu na into karto koriyeria twa twa na haya buna bona masomo ekine kito ko ni system ono ine investment ko abana baitu nende ubura yoboro robona iga bwamekire masomo makongire guchakira aise paka university bible mbali kunyara very too expensive to the parents mwana mindo so mitore anje ko so minde na ko so mbiri sifling ko first born musangiole na wana bitabu okora no ko goro mwako next nende biro bibo chotumeka nende binga koraki okora umuri bori uri tabu hatipi kera na for example my daughter is in PP1 ona ngori bitabu biri worth 10,000 umwako yo next umwako no binga na gore 10,000 chinde umuri bori usiyo tabu atika asiende onse na matoke mbwate asiende for example no okora na kya gochonyara so we need umurai uri ora chikubeka umwana inchi uri ore nsalia one amasomo ya bana be free tutake tumurai ekero mumwe bya kuchikuibura osomo usubati yako chikonyoro mwana at least yako endagali ote una kwaiburu wakolire bekero mwana chianga soka genda linda mameli yakoreki yale ngorrirane that is the agenda tubwate bunanje nonde bune youth leader ya Jubilee kwalre ekero urai wetu wa Jubilee bwa lenge government at least ibintu mbire kurigerera na tena mbire bya lenge byake eltingo wako kare alenge gas kera ndo what NHIF was working very well ibintu bako kana go sensha I cannot claim to go gas but challenges in koraki jiro ro kyar obo ibi boro ro bonge we tani gas ba koraki ba kokora number 3 serikali ani bali to ba choko bara iwose una bantwe so opposition side ndo take to mura yuli ko so and make sure na abasa ababake bali so intelligence baka bakwa systems che government bajirani choke abantu ababe observed into the government bakore baya guchigazi kera basaye tukate isikana basaye taba ngaini mono baku implement ebintu chi industries chiguru abasaye ba innovate ebintu bali ikwe chi factories chiguru abantu baitu bakore innovations elinde beli ke nomba rwa banyene internet yekwe erengiya abasaye baitu gaiga dubat ebintu byabo online writing engineer gaiga online classes yabantu basomi online ebintu byonsi implemented at least abasaye banyo babe engaged kwarode on the business communities banyo loans chire less expensive ose no tabati no ni chikoro kunake tabati no taxes elinde be konye ose baye kuno enda kitoko chikoro grants be konye business chabo chikoleke chikine that is the government to target at least so in place ekonya abantu abo spitaina lilikuwa gosirwe lilikuwa mnyoko wata na ndobwate obesa kaiga lilikuwa gosirwe goseli kwa political era yake care all this shenanigans to koraiga it is because 2026 nande liberal legacy ya siasa record nyota noere yes nyota noere nimero bili nende nero ra serikali nyota ya 2026 senjo siasa yakoreke serikali nero nebigete miro bili yaye kuri arigere tole manyete bagoteba iratoka twebire chi panel chugo discuss na korobole we serikali talibono chiachaka chiarabele kuri 2021 yeah kwa to trenda chikura bande bale goteba nga serikali ya Jubilee yabwate obale ubuaye yeah so gwikira boniga you are comparing Jubilee performed better ko serikali yabona perfectly wanchu muligili chabere isato enete kemo yabona mambitete kondo mutu mukumosini to koira natete gochaka na kurwa sesemo ya migosi na rato tebinga kialigere to chiko tana around kurweli yogeli togendreta se chinsemo katie mirobelie yatebire muna kiumbe kige inua jamii kigenda se county ya Nyamira getegera ba menyi bara sense meyo na kuigwe birangeri byabo koranga kibako nyara kwa bako genda busyo kiliubu ate na bagoteba sesemo ya SMS ogenda sesemo ya WhatsApp na boigo nyara kwa bago gutwa kiresimi kera tokoira nango bwatande simi akira ba ngibire gatoigwa abamenyi besemo ya Nyamira na boigo bali bale sesemo ya Kisingeli kiri baroche buno mugusi turanyara kwa batokora tonyara kwa batokoreta siasa ire na magendero.
Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena gakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio ogwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Nsoko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Erieta Suarez. Omwanchi omulire Nsoko TV igetaseni Nsoko TV ibwatira sengenje yao gokoretera amangana amaya Ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amagiye ko ruri tukira Jumatatu paka ritukira Jumapili Jeni gongoro ko Petuel Machin na nyora netrobin Nsoko TV oborso bomogusi Amorire ni gagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomrobilyo bubugima nobo chenu asora bego kumani wanabandegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu umurikira marwire nobo wenia nyora mrobilyo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime Nsoko TV oboroso bumugusi. Obulimira bwesiro yobunda bwense kolene tali nchirende nsira krobulimi obiyoke enyoreri bagali yabene koegwa megelyo chisemi nobosemya igyo bulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete kunya kukina yo kamaraba kunya kuyira nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pethuel Machin kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomurobero oboremi nobotugi ekero turesemia mange kura sabaremi chini gongoro kwa Pethuel Machin asomurobero boboremi nobotugi ime Nsoko TV oboroso bumugusi. Trista kaisano ne moma ega ichinsa isata semambia bona muna nago tebi nigo tugendete gukwanira siasa na magedro kurwase ichinse mo chikto chiagusina ne mono kurigeli mu siasa berete gakia kunyara ko baga konyore nchira ko akwemanye biri bigendete gukorekana ase chinse mo na mono lende tunyara ko batoko genda bosio muna nago tebi ase studio nigo mbwato mweshimiwa Migosi iniga kurigie kirugo kyo ba senator se county ya Nyamira nabo igo nimbwata baza da matoka gontenga bukeira kogenda ari kubulia bakeira nga kirugo ikigiansa igamba kwanire baire se county assembly ili tunyara ko baka korango nyara ko bakoreta magendro igo nabo kunyara ko bakuru birengera biawo
gocha se studio na ndana muno na gotebi nimbwate chisimya ng'ibere iga gekora baraikera bari iga is good na baro banyare kwa bakonyora responsibility questions go sama bolio akurukunga aliyo gotakomanyanga ng'aiba berete semambia bono kurwa somurigererio ratoke na bwate kerengereri tutarairana nindoche nara igerekera igunga innocent gotebare nkomesere ntagete muigwe na bera atoke gabwate liboli na tete kubolia semambia bono nsoko bwakire. Okay, ye TV please, eh? Hello? Ngaki wakire? Wakire biyo minto. Ngaki ogendrete? Njembu yande kabisa. Eh. Ya kuja bono twara abo kile to biro parendeli to ko galero. Uyaka rugu Steven ndemo. Ndemo ngaki ogendrete? Yambu yande tate ground na bonge kongeti kuruga iga Zambezi. Zambezi abantu bibale. Zambezi ere buya kabisa. Abantu mbiya bale bono bwarakire ndocherire mbujalire. No na inuga bundoje mbuya mure na basabo. Awono na basae abagambi ba mambia. Bambia aba yaikire? Mambia igete data. Mambia? Mambia igete. Gaitoko bekoro bebe egera tumanyenge kera toko genda serikali because nabo turatebe nga mambi ngoje goikere toche tubugori kendo keraria onyore gelikiare ngange na muntu twagetigire tutaite chikurambura gekalesto naito gochakera bono iga turagenda turikaransa SMS abantu bande bakoragira tubugori kende toire gusi tokorere kende na ndi tumakwira na tochakwanya tugochakwira biri kogenda busigo se tukorata maguru message noroche buna kuruwa runo gendrete ko bagemerwe biri ko buna boroche basai bagendrete ko yasokira abasae bono nabu toligireti nabu barabe sevi atieito tinga ko manyete tia beke iremeri yabo barage ire bone bintu bako na gokora ngo banya gokora bintu totali koligireri. Okay. Abasae bono ni ole ndiri yale gwanjira na ende ni ole ndiri abantu bale koyiguburunge igakuru abantu bose kurugusibu na bayimogete. Abantu tigo obugambi bonjorerie abasae bae ubugambi. Abantu bono bali baire baragire bayisanekire tigabarasuka kando. Okay. Abana abo bono bagukina bono babwate kiseni babwato bongaini bawatebanga corruption free. Abantu baito babekemero biri bunegwenerete. Okay. Yera abe buyanjya ukuna kuko amagani ane naenda masabane bujyanga abantu tigabaye gwe young generation. Okay. Batambukereke. Mugiye abantu ense yaitoro munense yagusi abana bakebunabwe abasaye basome ketali ngabo none kingake jira runga tali na jisome jisome lakini chiabere ruined chiabere ruined. Okay. Oro mayeto no mote bago te bango mote ko rura matunda lakini bona matunda na ali grafted. Okay, sawa mbuya mono inje Zambezi chitaligingo ligia. Sawa nsoko bwakire tukorero tubakwe na sabagani nsoko bwakire. Hello obolire nsoko bwakire uyo murai ningo tokwa nerese mambia bono uyo mbita moto kama twere urwa manga na boli tiri swali nda wekera murai achitabwa ndore ngoro. Okay. Naende no ibona yabere buyo no moseneto Nyamira na ariko gani kumuburi swali na kibara akore batokonye gekora ndo jamagendero seito akitu achande nje menyete Kiambu na Kiambu waiga street light sigo chirekera semba kalikuri. Okay. Ono kuburi murai akise itombo kungi borororo manga ali kurwo bisi yo mukubwa alitu agarukira abadisi kale apali kurwo bisi yo kaweta ali ali na street light randi bona akoligia aya na kinta ketali ibona tokonye gerale ikia kuja kutoteria banda bali mibono iga egera kiba na batokonye na sini ni tigata ale nyaisa role bune street light yo bare yo gebwate chi magendera manga bwe sukuru chisukuru je oseni sato jibwata inamo ndobwate chitundu bali ndobwate chi kanisa niba barolenga kibago tokonya enjereri bali bande bono iga
ga baraire bari gocha bacha kora nonye to gotebengo kongo korari gas of course lakini ende watu baranga ba karabato konya gakia so wanje murai. Aya, asante sana. Tiga turatigira gabo babeire barachire nabangiri ndochi nchigendete gocha naratene nigo murairanirie elio. Iwete Mr. Bigos gwatebigwe ngikebonete kwa fixed ritangani Nyamira. Nyamira ewende gosibugu yonsi bi abantu bali tobonjorane tubeka abantu bali babuwate ukogani ku mwana inchi aze chingoro cyabo. Tukwale ko devolution yajete employment babegete terms cha employment ingam abantu babende ko ba employment ebende ko take 70% at your home county. Meaning abantu bakisi banyamira mpaka kugenda kuligi egasi abanga banyore kisi because yashiriye nebikirengero none chikabana chikwemploy abantu we employ 70% of your locals. Dunyamira as we speak timanye tindiriyo mwali na roje nyali bari kulika abantu tindawale na advertisement asengento egabana ntugende tore muntu creative ogendo ligi investors obareta oendo omeki facilities chaba maybe bonestima ebibara byaba security so tali no muindi ondi gole hardware kwanyoro tolikera abantu babere batatu babeka ga supermarket kwanyora abana baitu bari kiroro Nyamira buno togokwana yano ni supermarket ijura tiruchika wangwale yanyole pare chinde chiriga ndiye modi site ne the other side ndunyamira ntugati no ni supermarket ye lakini bura nyone rural county mate chi county njire chiri selisabo setup ya beroro Mr. Migos for example totebe kiroko genda Meru na bura nyole Meru e develop tiga Tarakanidi Nyamira is a county on its own take over rural the whole of it nima thenga sezam rural chiratoke facilities funechitake patitani mbake CBD asset town here nga babi saruro tutagwa the supermarket tutagwa the street trade by 6 kero muntu chire nyumba whatever and even Meru ngora na baka Samburu ko singora atara ne serikali Samburu ali sawa ndotaki school estimate vekre street trade saine na bakonyoro muntu ngwetari para onya kwanyoru kwabogoli none muntu wepikibina bako kubogoli Nyamira as we speak oto Nyamira kisi sambiri galite yokuira Nyamira ya beatinga yani economic activity teyagendete Nyamira kate singa abarai balitobuate from the governor county government mbara create an environment chitino no even private investors baranyali ko babagocha banyali ko ba assist economy. Another problem tobuate Nyamira 95% y'abantu bali ba ani chibesa Nyamira post pia bamenyete na another county bacha ba bugoli chibesa chito ko Nyamira wega paenda ba invest icho so yagera Nyamira nga yatigere uchima chimayo ubora bitu bwente ko change tindi ko tabanga abantu mbabende ko bera Kisi county kero muntu abate right yo komenya as a place of choice ya satagete but to is ko beka facilities Nyamira there is no need umuntu arabeka komenya Nyamira oli ne garo Nyamira one just uirana abande banyore a favorable environment but ko indiviso into Nyamira itenya ko bekuno ambassador yes sir infrastructure fund de bekira serikali yabone go chikoleta maunchuriri na county ya Nyamira ga ko yarabone rende mwaba privilege no mwaruoro nero nito getetu ali infrastructure fund yayo ko ya kuyunchurikie nikiaye guchakira nonya nesichi ward level are we doing the ordinary biribitagwere retiko togende extraordinary gose choices chito chiri chinko mwaki choices na chire chimbe no barai the bintu bago advocate for gose bago chora bikorwe tebiro byabana nje bakoreteki batagete ogosanga umuntu none kara bago set no budget ibinda ko beka guchia ne bintu biri yani arojina egingo beke se budget ni nywale chi ekikipaki bwangu kwalre ene challenge ere aso uburai wetu buri Nyamira number 2 abarai bari Nyamira batubirire kisegi kwalre ebatubirire tena agenda nene bakire chikura taine bande bachikura present mwananchi wose bachikoletera mwananchi aba amagendero igabeta agenda yabona na kingo ikagali nge benefit bwangu tenenge bwangu nywale binte bingi bwangu amangana yakoreki amangana yere the moment yabantu bako think na ekarona akiru chikura for example na bokera ward nimbwate chibara chi nini chimakole wande ko iguru nimbwata makole wande ko bekwa morom nimbwata chi dispensary kya MCA gendo yo jokora kana eno weta nibi nimbwata chi dispensary chiwende ko chiwende ko ba renovated chiwende ko bekwa mario chiwende ko twara nurses mwibuli orumwaega otamba ko chimwino onyora eliogo nimbwate a foundation yoko classes in primary schools ka ACD classes na kiyoko around go kora as an MCA
obe ki priorities chiria ibintu bire basic kwalre mwananchi ako benefit direct kero wajibe kiri into priority o present the budget to the county government kero as the present to the county government na implement to the executive implement those budgets obe ki bintu bire basic to the common mwananchi first kana kiba ko chore to koreki oberoro bichiko to konya the moment bare ko accessible igemireti no na lights chiwe chinkia na health yababia na masomo yababia. What else do you want from the people? Okay, kwa bodi ngedando gane tikurwa sabantu tete kubuli gabono. Yes. Abali bale asovisi Mr. Jeremiah bagateba aba muri sikumutagete mu wome etimu eko warm up. Igenda takolete liyo gese dressing room. Ili aba bagenda takole bintu. Abarwaneri aba mwe aligane tini numwagalire part of the problem ngeroro. Tali ntutokogera. Yegara batamu bugate na inwe constituency ino mo kubuguriega ya keriyo gibura liria ambaza data bage bantu 16 bayikoro etuko mosende tabona anguli yore kiroko tuko bugate 1200 buna toko kwana iga ngwaro cheli rube CS ya treasury John Mbati ari igete chi project nchele kwa finance na World Bank within Nyamira county almost 547 million already chi attended because Eker World Bank ya chakoli chiba setichia ete nechi project ibanya to project inchiyo wese inchiyo nekara bakoligereri mali city goseme ipyo nyenchi wese chini chimbuli chiali ete baligereri ase chibese chimbuli chiali amagasi katigari chibese echi yaborete oversight yetu yuegerete negenteke ne county government yare ngeni church yechibese echi echinte de problem governor yaribo na senator ko ngomuge na barayibande bose ekero chibese chigo cha ase county doesn't meaning mbi ya Steve Mogaka tako enda chigo because ekero ko oversight na ndo tugutuche saba na inchi tubwa limit singa chibese chisenje ne chega bana nganje tindie musie so tingo musupervise obora iboito once in general na gutari ko legacy ne chibese ro chekero chigo sirayo onde tayo up to now the project 547 million ya teneni rugu ebintu beta kwa abantu baito moraitayo ochira no yomo bali bara opposition dende kero opposition you're supposed to supervise the government of the day mukiriza isibu natokora abantu bakora iskoga no embali bado bara opposition onde tayo ochire anyare ko ba ukwanire ebintu ebi egendo na ate bingeni aki Nyamira yaito tali abaraiba bachoreta banaigumoko barwa ngabachai emwachoreta mekora yoka nemekore neregerete mechando because problems to what Nyamira chinyinge it's money made nchire of course chito turanyore esingenjo maisha na makungwari pati chito bwate Nyamira currently chionsi bin money made because yori gereri Nyamira county ntuto bwate cha nkora tande Kisii county mbabu ati cash crop ora kwa buna Nyamira yaito Limona arenge karonko bolyo morevi club mubone kina taje Kisii yeine tindara cash crop ye nunga kimomenye tigande tinge cash club yabo Nyamira county yani omorevi na baruze ngachibese chiito ni chicha Nyami abantu beto banyamira mbabu atibese bachande kitu mbabu services pachibese chiito chiko ba invested somewhere else because tutobwati ora yobuja emechando ito Nyamira na baraibaito Mr. Ambassador. Yes sir. Nyamira nchete takoteba yali kubikwe ensemeli kuligereri waso kwa legende gurukunga utwara legislation ili bwate chinguru na boto koteba ne vibrant yako eraba amelimbaro ne serikali begarteki nero Mr. because is alleging chibese nchisirit of course ntwara marubago circulate agoteba nga chibese cha World Bank batete komanyanga kichebete spent kera tubwate assembly re vibrant ichire kamineri yako era mugaba namba gendete kumube contours kera baro lyaga ntigete gasokire gabina bona akabona iga nabokonyora batete gutwara a moment batete go ikaransa ngai tugusirira because bataikaransa so bwamo bali amatunda so bwamo assembly ya Nyamira Mauritius vibrance yani in the vibrant sinjona ki egabana nacho mutena ki gali yani ndana go ko mutasike te gali kana na bojira ga ka they are no te ko nyale kana boygo impeachment rate ya koraki ya sok so most of them CS bali Nyamira they are vibrant but Mauritius de bali kwanda go fight kana sinja go fight ne barende boye iga go fight sinjona wajiro batabana babikireka kuni gete ya bantu 10 barto miruge ntukende uchi account bana go bagana yangira basoka kera iga banera insurance ate mondo ko kwa no ko mwaka so kibintu biyo kwa na bosaiga nere obo ko buri no karo mo ko sokia te go soki uja sabantu na ndego soki cha sabamsie nero munyina ko gato byonspi ne ko kuno elia
as much as tubata abantu bale vibrant Nyamira ose bakukwana muno bakukwana muno akeka bale into the implementation part of it they are not legislating the way it is supposed to be done kera tokokora gasi yokuna kuga all through that's mokore gasi olike a budget ire standard budget olike proposal for example chiba sabune chikwera na World Bank I cannot even think problem government aba imusingi moko bantu kiba present the budget to the executive ya approved you are the MCS ni moko nyeti assembly ebintu bune World Bank ita ni proposals ora tena inchibuna bokira ward china sal skuru ntaka teni komi aki mpagere monge within the center monge bohole ya mako monge nto ori ke proposal eba approved na no World Bank na chenyo ore na project boketo akunya ga bohole ese skuru gete ere center ya ko skuru 10 wosere ke gorigoro machari pambiri ako skuru gete 10 goja na batoko convince na epo litwa kunyete ya 3 million na marisitia ya jiwese chikola chitigu lakini wasangina emotebere tena ngo support montogete na kitoko tora muimbi na kitoko tomogose ato chibesa binte miaka yose mo teberabu at the end of the day mo sangina genton kiyo mo genda to college ground baka yake to an extent treasury go claim back chibesa World Bank go claim se tona kiya on marisiti yo di city direct to receipt mo buati mo takulika receipt ri general shop alimo kulika ri county surely World Bank. Okay, enta tenkolere abundo chichinsara chia myokre Mr. Migosi. Ntotigale tio mwaka yamo nemetini. Tubwate gento tora salvage kuruase chi county chito chionse chia gusi. Wetera na naso murobeli muno wata yabo inu wa jamii. Nkote abatore no makutano yo nie shirike yerende. Patine gento toko sawa bana inchi baitu banyamira. Nagusi yonsi nkimanga na barobo batike koba bagofinyirwa banyoka bagokira because inkwaro nekere impeachment chigocha bantu betu banyamira mbali gotena batebe balikereringa gabana nakoleta makosa ko impeached abagoteba ebatete gotena no montobo eyuegerete nyamreto taso akoro nekere impeachment chigocha CMC chikoro society yegabana ba site nere abakorugure site gete asini bantu betu mbali focus kuri aki nega sitogokora usene bitina baregari Patirene like now tabe aki oversight on severity korwa se office senator because senator nkwa gubare kiti kyo kobeka office ya ukoro oversight ero manyene tabe kituna no office nyamira taye buati mubuli boninga tabuati ono onyerega kuri bibese bibya byo oversight tawe kubuli bibya nyaribo nga abantu abonse babwantire koiba patirene tu nkatenga abantu batemire impeachment batemire kerento yasinyire no na masabo na roje mbabe geta masabo gali baja gusaba but tinda roranga nabe senka tenge karonda abe senator Nyamira ibinte byonse kire byasinyire next to wako mugaba ne biranya abantu baza kubuka bakore gasi biranya tocho tumanya nkakiende kerora tate biranya kiebe tage totokole perhaps final remarks bono tuliko ira na say argument nabo gukwa ni gento kyo mwali agara tukolirani gento kyo mwali na te abantu baitu tiga tokole gento ekorukuna torigeria barai boronge kanto chikochora for example 2027 digeli track record yo murayo chikochora digeli murayo yo for example nkia okoleire nyuma tarachi ko murai kararo ro murayo butirigo ibwana kibongana eli to choro murai sinjona webekire suti biya wose murayo chine no beso bonge egento kenda abantu baminto tiga toruwane nonye serikali ende bya komire tosomia abana baitu kera inere investment ya natura kore nankaga ali abantu bali mulenka Nyamira county babukira ward turuwanerane tosaberane na engineering ndiko barwanera ko basaberana tinya saba konye 2027 yegoika umurayo ino gochikobo mu MCA bukera ward yali akurwa ambassador Matoke Patrick Osebe muntu oli otomuika bwangu endo ko barwanera ibintu bino biche utaga 2027 uchibusinya saba sensa Mr. Bigos ngikerekia kuchibusia Gendo de ndo itubanyamira inchi aikombolewi kwa maombi kwa mapambano abantu bonse babuke bamuke ba demand for their rights from the government of the day. Okay. Biyama no mwanchu muligereri chi aitrista kemeronge bere na isano nemo abuno tugukorera umurubiri nsoko bwakire kwa igure kurwa sabara baito anamono twatebaga tukuligeri siasa na magenda twakwanire barule birengereri byabo byarenge byabene na anamono kilibago tebanga kili kibatagetege korekane bitari birengereri by'Ensoko TV ne byabarayi baito twabwate asegeta seni asemambia bono na anamono biri byonse bakwanire na biratoke no na ngwa bwatukoga ni nara abangi bali mware gotema gwa kesimi tonyari tukaba tugukwana chinkaki na chichibwate umuhimu munene sana
gora butwara chago gotegerera kinende nchinyare kaneti na mono butambira tegotebanga tukabire na Diana talia iga osokire niende nindoche seseme yende mwina iga nindoche Dr. Zack Sandra ni moroche na boigo Nyauma ni moroche sensemelia na mwali tukorere monyonge okuruma wawa chingoro ku Innocent Onyango tumera ne mambiri tuko linde tonyara kaba tugotwara chinkwa na china na mambia mungwana yo monale okoba seseme ya TikTok yuguru kwa Albert akurugaga no mo coach ntoje tutwara chingaki kumayanga chia mateji cheito ngakitonyara kaba tochiaga chanto bwate chi family chiatekanete chikunga dysfunctional family njengoro kwa Innocent Onyango bye bye.